tilbúin i fearr.
20-bit fighter.
Já, verið velkomin í beina útsendingu hér hjá Rísi og við erum að fara að sýna ykkur seinni undanúrslitaleikinn í Míludeildinni. Ég heiti Siggi Steypa, með mér er Mist og við ætlum að, horfa á eitt spennandi leik. Við sáum í síðustu viku, þá sáum við leik milli Klöts og það var, þú mátt minnum á það. Klöts og Gold-Diggers, alveg rétt. Og þetta var, spennandi leikur, en við fengum ekki að sjá það sem við vildum sjá hjá Klöts. Þau voru svolítið svona ekki að, þau byrjuðu illa, minni mig. Og svo, en við fengum að sjá þau koma og að, í endanum vinna sig áfram. Já, það eru unnu sem sagt 2-0 á móti Gold-Diggers. Gold-Diggers var fyrirfram eina liði sem unnu á móti Klöts og núna fáum við sjá annað best af 3 með Jötunvalkyrjur og Venus og þetta eru liðin sem lentu sem sagt í annað og þriðja sæti eftir playoffs og sem sagt Venus lentu þá í annað sæti og Jötunvalkyrjur lentu í þriðja ef ég er ekki að ruglast. Já, minnum að það sé rétt og þannig þess vegna sýtast það eins og þetta er núna hjá okkur. Og þið sjáu dagskrána í kvöld að þetta eru leikirnir, fyrsti leikurinn byrjar rétt rúmlega innan skams og mér skilst að vídeóið sé búið en við fáum að vita hægt og rólega og þið líka heima hjá ykkur á streaminu. Já, hvað heldur að fyrsta mappið verði? Sko, þetta er kannski betri spurning fyrir þig en fyrsta mappið, ég ætla bara að fara út frá bara straight up gíski, það hefur ekkert með einhver rök að vera, en ég ætla bara að segja Bind. Ég vil sjá Bind fyrsta mapp, af því að Bind, mér finnst Bind vera svolítið svona, þú getur ekki byrjað rólega í Bind. Ég veit ekki, mér finnst þess að duelistar mjög mikilvægir í Bind. Og sérstaklega, við sjáum Reis, rosalega algengur karakter þar sem að, allavega sem attacker, þá er Reis rosalega mikið pikkuð, en er eitthvað svona counter, hvern myndir þú pikka í staðinn fyrir Reis, ef að Reis er ekki í uppáhaldi hjá þér á Bind? Á Bind? Já. Neon. Neon? Já, Neon er rosalega sterk yfir núna, bara ein af bestu duelists, eða bara ein af bestu agents sem þú getur nokkuð tíma pikkað í Valorant. Var líka ekki nerfuð eins og Cypher og hún fekk engin changes í rauninni eins og kom fram fyrir 2 dögum síðan, eða 3, minnum mig. Þannig að það kannski, er það þá út af því að hún er ekki of sterk? Nei, hún er alltaf sterk. Hún er alltaf sterk, en samkvæmt Riot, sem sagt, þá er hún kannski ekki of sterk. Ég held þeir eru bæði að reyna að ákveða sig hvað þeir vilja gera og svo líka bara leifinni smá vera, að því hún var svo lengi ekki sérstök. Últa hennar núna er bara óþolandi, þessi 2, þau náttúrulega breytti henni ekki fyrir svo lengu. Einmitt. Hvað var sú breyting? Mátt endilega minna mig á það áhorfendur heima? Þau breyttu sem sagt, hún er með dash, ekki dash, svona slide. Já, power slide. Já, hún var fyrirfram með 1 sem síðan rechargeði eftir 2 kills eða assist. Já. Núna er hún komið með 2, en við minnir það líka rechargeðist, ef ég er ekki að ruglast. Ég er ekki Neon player. Nei, ekki heldur. Og hvort þau breyttu slæti svo þessi hraðar, eða hvort það sé meira accuracy á því, eða eitthvað svoleiðis. Að minnst ég sé alltaf margar klippur þar sem Neon er að slæta á milli og bara fær headshot skot. Ég þori ekki að segja það sjálfur, en það sem ég, að því við erum að tala um Neon. Neon er, og kannski af því að við erum að tala um Bind og þú segir Neon, er það þá út af því að hún er fljót að róta á milli, ekki bara í attacker, þú ert með teleportin þarna líka, en defensive, mjög fljótur róta á milli og þú þarft ekki að láta vita af þér í eins og teleportunum. Þannig að þú getur í rauninni, komið fólki á óvart, með því að við erum komin inn á heitt sæti, þú ert fljótur að róta ef að það er eitthvað fake eða svo í gangi. Sem sagt, ef einhver teleportar frá B-longinu, þá ert þú komin næstu því á undan þeim ef þú ert Neon í defense. Gæti náðum í showers. Í rauninni, mér finnst einhvers konar fast-paced duelist virka vel. Jett virkar líka svo sem, en minnst eitt með Jett er svo sterk á
op-heavy möppum. Já. En Bind hefur aldrei fyrir mér verið rosalega mikið op-heavy. Þú Nei, getur svo sem oppa frá Belong eða Heaven, en þetta svona... það aldrei dræpíkað. Þú Nei. flassar alltaf einhvern veginn og reynir Já. að fá info þaðan, já. Já. Ég veit hvað það meinar. Það ekki margir staðir sem þú getur notað operatorun eins mikið í Bind. Nei, Þannig að það make a sense að segja það að þú ert með fast-paced karakterina, dualistina Já. í þessu mappi. ISO, hann ekkert viable í þessu? það er ekki sérsökur. Nei. Ef við ætlum að pikka einhvern sem meira svona flex duelist, þá Yoru langbestur. Já. Yoru bara einn af betri duelist, einn af betri agents á þessum möppum, fær að nýta þessi teleports rosalega vel. Minnst reyndar ólíklegt að við fáum að sjá Yoru frá Venus eða Jötu Valkyrjur í dag. Ok. Það fáum eiginlega bara að sjá það hjá Klats. Ok. Já, Yoru, við tölum hans síðast í þessum appi held ég að það var einmitt teleportinn, þú getur gert svo mikið út frá því. Þú veist, það teleport farið í teleportið fyrir ekki en þú þarft ekki að vera þarna ef þú ert Yoru, það þýðir ekkert að sé ykkur í teleportinu, þú getur spila svo mikið mind games með Yoru í mappi eins og Bind sem með þessum teleportum, sömulegis með Omen, kannski talandi Omen eða bara controller. Hvaða controller Brimstone. Eða bara Brimstone punktur? Er það út að line-upum þá? Smokin hans góð, hann getur spilað vel af smokin hans. Ég meina, Brimstone / Clove. Ég held að máli með Brimstone sem gerir hann bestur einmitt, oltið hans og mollið hans og svo líka bara það að hann ekki með þessi svona see-through smokes, eins og ég kalla það. Nei, já, einmitt. Það svo annar karakter, kannski býðum með það, vídeóið ready, við fáum það fyrir ofan okkur eftir smástund, en bara svona í stuttu, þá var ég að segja, hann Harbor, já. Ok, Bönnuði Sunset, já, ok, Jötu Valkyrjur sem sagt Bönnuði Sunset, Venus bönnuði Icebox, fyrsta mappið verður Abyss, þetta viklust í... Já, leiðrétting, já, fyrsta mappið verður Abyss. Nei, fyrsta mappið sem var bannað Abyss, sýnist mér. Já. Ef ég ekki að rugla. Jú, það rétt hjá þér. Og þá fáum við sjá Sunset? Held ég? Er ég alveg í ruglinu minnuna? Já, nei, út af því að Abyss ok, býtu, Við fáum að sjá Haven og Lotus sýnist. Skiptir ekki máli. Þetta fór smá í ruglu okkur, en ég sé Bind fyrir fram mig. Ég ætla bara að ganga út frá því. Það Bind fyrsta pikkið þarna hjá Jötun Valkyrjum. Ég þori ekki að fara með það hvort það sé rétt. Já, jú, ok, jú. Við erum að horfa á ban, pikk, ban og svo... Þetta sem sagt Abyss ban, Icebox ban, Bind pick, eitthvað fleira. Fáum allavega staðfest fyrir framan okkur. Það var Bind allavega svona loftflug þannig að ég geng út frá því að við erum að fara í Bind sem þýðir að ég hafði rétt fyrir mér þegar ég gískaði. Þannig að það er satt. 101. Bara... Ég fekk ekki að gíska, þú hefur ekki gískað. Það er þetta rétt. Hvað hefðir þú gískað? Mátt segja Bind. Ég hefði örugglega gískað Bind eða Haven. Bind eða Haven. Ok, en þú ert með rök fyrir annað en ég. Af hverju það? Ég vissi að Venus myndi banna Icebox. Ég vissi líka að Jötu Valkyrjur myndi banna Ascent. Okay. Þannig að það var svolítið spurning bara með Sunset, Haven og Bind finnst mér. Abyss og Lotus svona ég veit ekki. Já, það ennþá svona smá óvissa í þetta eru 2 nýjustu möppin eða af jú, eða ekki, þetta segja það 2 nýjustu möppin. En ég dyrka, við erum að fara í Bind fyrst og ég held að ég ætla að segja það aftur, ég held við fáum bara brawl til að byrja með. Það verður slagur inn á server eftir smástund og ég alveg viss það. Já, við reyndar fengum ekki sjá held ég hvaða, Jötu Valkyrjur pikkuðu Bind þannig að Venus byrja að velja en við fengum ekki vita hvað völdu. Hvor sætið þau pikkuðu, skilja hvað meina. En allt í lagi. Það sé ekki alltaf Defender, viltu ekki byrja þar almennt nema og sett með eitthvað svakalegt plan fyrir fram að. Bind defense-sided map. Hvernig þú spilar Bind á attack rosalega mikilvægt. Og ég svolítið spennt að sjá bara hvernig það
spila þetta? Já, eigum við ekki bara að komast að því að við erum tilbúin að fara inn í leik og við erum að fara að sjá Bind þá hérna fyrir framan okkur. Ætli það sé ekki þá þannig að Venus byrji Defender eða... Öllum leikindum. Við fáum að sjá það fljótlega. Sem sagt, mínum að þetta er attack hérna hlutin á Bind. Man á að spila það svolítið hægt. Ok. Ef ég alveg hreinskilin. Þetta er mjög default svona centric map. Já, ég... Að fá info, beit úr TPs og svo leiðis. Ég ætla að segja, já, TPin, þau kannski gera þetta minna basic map, en ok, hér erum við komin í pickin og við erum ennþá bara að hovera á karakterum, en það yfirleitt þýðir að við séum að sjá þessi pick, bara Sara. Nei, við erum ekki að fara að sjá Vice. Heldur ekki? Nei, hún er eitthvað að spyrja okkur. Já, og ekki Harbor. Sko, ég ætla að segja það áðan þegar við vorum að tala um controller, en akkur ekki Harbor. Harbor er svo lélegur. Finnst þið það? Yeah. Af controllerum þá er þetta uppáhaldskarakterinn minn. Bara fyrir þeirra ástæð að þú hefur, þú ert með línusmókin, ekki bara þá, þú getur teiknað, þú getur, modifæða hann upp á hvar þú ert. Þú ert með pushvegginn, eða bara, lóðurréttan eins og ég horfa á það, láréttan fyrir ekki, en svo ertu með kúluna líka og hún er með armor. Eða svona smá armor. Mér finnst þú verið svo geggjuð til að taka halva bombu. Málið með Harbor á þessu mappi, veggurinn hans er það sem í rauninni gera verkum hann er lélegur á þessu mappi. Ok, er það út af því að hann er bara stutt? Það og það er svo auðvelt að gera svo lélegan vegg sem gera verkum að þú ert í rauninni bara smóka fyrir liðið þitt og þú gefur enemy liðið fullt af lítil choke points eða svona staðir til þess að allt inn að pusha í gegn eða bara eitthvað lítil spot til þess að spila upp úr. Af því það meikar engan sens að þú getur, ég veit ekki, bara mínum að það bara er ekki hægt. Ok. Viper, ástæðan okkur Viper er spilað á þessu mappi, a.k.a. Teleportin hjálpa veggnum. Teleport hjálpa veggnum og hún vola líka alltaf alveg eins. Hún er með lurkvegg sem hún geymir perma og mér syndist Venus vera að peka í hérna Viper held ég og þá gerir ég ráð fyrir að þessi peka líka Brimstone af því Viper eru aldrei spilað solo á þessu mappi. Ok. Nú, er það málið? Aldrei. Er það... Viper er það léleg sko, Viper er ekki góð solo. Punktur. Ok. Ekki núna. Hún var náttúrulega rosalega brókin. Hún er ennþá þannig séð góð sem second controller en þú ert að spila double controller map, þá er smá overkill að fara Sentinel. Þannig að þú ert smá að spyrja, ok, viljum við fara double controller eða viljum við fara Sentinel? Þetta er það sem segir double controller map. Hvernig... Sko, getur spilað þannig. Cypher er náttúrulega líka góður. Ástæðan af hvernig mér finnst Viper góð á þessu mappi er einmitt út af lurkvegnum. Okay. Þú ert að deniða rosalega mikið vision með þessum vegg og mér syndist þau lokkaðan KO líka á Venus sem gera það verkum að þú getur pop-flashað úr. Já. Eða Sky. Mér syndist við þurftum að restarta. En ég veit, við erum reyndar að sjá núna double controller og Sentinel hjá báðum liðum. Já, það er bara hálf rétt svo double controller. Þannig er sönnu fyrir því og veist eitthvað hvað þetta tala um. Ég nefnilega hef aldrei hugsað til þetta að vera með double controller í Bind. Ég bara þekki ekki ástæðuna fyrir því, sko. Já. Já, fyrir ekki. Já, þetta er sko aðalega út af því Brimstone spilar alveg eins, bara eins og venjulega controller. Jú. Viper er spiluð sem second sentinel í rauninni. Er bara svona lurkar, hún er að lurka allt mappið. Hún setur lurkvegginn sinn upp og annarkort gefa hún sér tíman til þess að fara með vegnum eða liðið spila með því og flashar út úr. Mér sýnist við erum að lenda í smá vandræðum með einn spilara hérna hjá okkur. Það er alltaf leið, við getum haldið áfram að tala. Eitt við að spila hérna Sentinel og Double Controller er að það er smá overkill finnst mér í defense hlutunum. Okay. Getur verið að þú ert með rosalega mikið defense-sided hérna þú veist teamcomp í rauninni. Já. Sem gera það verkum að þú ert eiginlega bara með Sky Rays til þess að entra hérna hjá Venus. Og hjá Jötum Valkyrjur þær voru með Gekko sem finnst
ekkert sérstökur á bænd. Hann er fín, Gekko er arguably með leiðlustu flössin. Ég segi það. Já, og hann er með, ég hef alveg séð rosalega marga góða Gekko-playera með rosalega skrítið line-ups á þessum eppi. Oh my god, hvað það er pyrrandi. Line-up á Gekko? Já, þá ertu með flash line-ups að gera verkum að þú flashar rosalega mikið, stóran hlut. Já, overview. En þú getur samt líka pikkað upp. Svo, já, það er eitthvað sem ég hef aldrei pælt í, já, þú náttúrulega pikkar aftur upp flashið hans til að geta nota það aftur. Þannig séð endalaust. 10 sekúndna timer, það er ekki neitt. Nei, það er það ekki, það er rétt. En mér langar að spyrja út í Gekko af því að þú vorst að tala það sem að næra blinda stóran hluta. Hann er bara með ákveðin radius sem að hann næra flassa. Ég held að sé bara upp á vision. Það er bara upp á vision? Já. Það er ekki eins og hjá Fate sem við sjáum YouTube Valkyrie pikka eða Sova þar sem þau eru með ákveðin scan radius. Mér minnir að Gekko sem endalega sama, þú veist, ef þú ert í vision á Gekko dæminu, svolítið eins og Killjoy turret, þá með það flassaði. Skil. En á saman tíma, Gekko flash er þannig flash að þú getur dodgað það því lengra sem þú ert. Og svo er það eitthvað, mér finnst Gekko flashið alveg sama hvað hann er búinn að vera lengi úti, það tekur mig oft rosalega langa tíma að þú getur ekki, viðbröðum mín er oftast að horfa bara í burtu. Já, en það skiptir engu máli, þannig að Gekko hefur þannan surprise faktor að ef þú ert ekki alveg með það á hreinu hvernig þú ert að spila á móti, hvers konar flashi, að þá er hann, enn sterkari þar, sko. Já, nákvæmlega. Ég vil tala smá um tímakappi á YouTube Valkyrie. Við sáum Gekko Fate, Viper, Brim og Raze, ef ég er ekki að byrja. Þetta finnst mér vera meira svona, mínus Gekko, ég veit ekki hvort ég sé bara out of the loop, en ég sé ekki Gekko eins oft á bænd, finnst mér. Það er fín á bænd, en af hverju ekki bara Sky? En ég veit ekki. Já. Það er bara að hafa gott popflash út úr hennan Viper-vegg, hvort sem það er KO eða Sky, skiptir einhver máli, bara miklu betra en Gekko-flash. Þú ert ekki, það er ákveð delay á Gekko-flashinu að þú getur þannig sé ekki popflasha nema með því að kasta hann á gólfið. Það er rétt, þú getur ekki popflasha, já. En KO, popflasha, það var nú gert lélega þarna á sínum tíma, en þú notar samt ennþá popflashið í stöðum? Eða ferðu frekar aftur og hendur í langt popflash þannig að það rétt svo slefi úr veggnum? Já, þá ertu að labba í rauninni upp með veggnum og popflasha út úr því til þess að fara default til þess að planta. Já. Það er hugmyndin á bakvið veggnum og hugmyndin á bakvið popflash eins og með Sky. Ástæðan af hverju við sáum kannski frekar Sky en KO sem appi er út af Sky-hundinum. Þú getur komboða með Brim oh my god, Molly. Hvað heitir það? Nei, ekki Molly, Stimbigon. Stimbigon, yes. Já. Stimmy Brimmy. Já, og farið með það upp long eða... Þetta er eitthvað sem ég er að heyra fyrst. Ferðu hraða með hundir á Stim? Já, allt fer hraðar á Stim. Af hverju vissi ég það ekki? Allt fer hraðar á Stim, hvort sem það er Mér langar að segja Fate Prowler farið líka hraðar á Stim. En mér minnir allt farið hraðar á Stim. En já, það er alveg stórt þrætt að þú ert að taka B-long að stimma hundin svo að ná actually að fara upp þannig að Sky er ekki í hættu á því að vera peaked. Akkurat. Að því að þú ert alveg upp við vegnum við B-main, poppar Sky hund, þá nærður rétt svo varkla, í garden. Já. Og út. Við erum að lenda í smávesinu. Það er ein tölva sem er að ángra einn leikmannin, en þetta kemur í lag. Hún er ekki á Mílu-neti, en það er bara þannig. Já. Það er að laga það eftir smá stund, en já, ætti að vera enga stund að koma því í gang, bara svona svo að þið séu með það á hreinu. En við erum að horfa á seinni undanúrslitaleikin, ég ætla bara að fara aftur yfir í það. Seinni undanúrslitaleikurinn og sá sigurvegarinn í kvöld mætir þá Clutch í úrslitum sem að verður 7. desember. En þið ættu samt, 5. desember, þá verður spilað upp á 3. og 4. sæti. Já. Og það eru þá lið, Gold Diggers á móti því liði sem að tapar núna í kvöld.
þannig að það ennþá placement leikir þar og við ætlum að reyna að henda því einhvern veginn streymi í gang en ég ætla ekki að lofa neinu en það verður alltaf hægt að verður einhver sem að reddar að minnstakosti leiknum í gangi þannig að já, en það ætti að vera áætlað á 50 en við að minnst kannski spjöklum en það á finals já, að minnstakosti það en finals verður 7. desember og við ætlumst þess að sjá sem flesta þá hérna í Arena verðum með live skjá frammi hjá okkur og verður bara stemning en já, ok þá hérna Jötunn Valkyrjur á Ert þú með eitthvað bets í kvöld? Mér finnst það svolítið skemmtilegt setja smá bet sko ef ég vissi nógu mikið bæði liðin sko en bara svona gróf bet Venus hvað heldurðu stig verið? Heldurðu við förum í Game 3? Já ég ætla að segja já út af mig langar að sjá þriðja leik af því að bæði lið geta farið þangað við vitum það bæði lið geta ég ætla ekki að segja unnið 2-0 en bæði lið geta farið með þetta í þriðja mapp þannig að ástæða fyrir að ég vil svo þriðja mapp er að það þýðir að bæði lið komu með báðar hendur uppi sýndu slag þannig að það er bara mitt prediction en ég ætla samt að gefa Venus sigurinn í kvöld bara út frá leikmönnum en ég er að horfa aftur í tíma þegar ég sé leikmenn margir í Kröflu sem er að spila undir Venus eða sem að voru í Kröflu og það er eina svona ástæðan fyrir því en Jötunn Valkyrjur, þú ert kannski með leikmönnum fyrir fram að þig eða erum við eftir að sjá þá? Sko, við sjáum hérna ég manna ekki alveg challenge mode var eitthvað að veisnast í okkur þannig ég gæti ekki skrifa niður line-upið en sko ég er með reynsla á báðum liðum náttúrulega ekki bara út í hérna ég er búin að vera fylgjast með þessari deild alveg allan tíman en hérna líka alveg smá backstory hjá Jötunn Valkyrjur þannig að ég þekki spilarna mjög vel ég veit að Jötunn Valkyrjur er búin að vera að æfa sig mjög mikið Venus alveg líka þannig ég hef eiginlega enga hugmynd ég veit að við förum í Game 3 Er þú ákveðin? Ég er ákveðin á það okay. En við sáum vídeóið sko með Decider-leik Lotus þá langar mér að gefa Venus winnið af því mér finnst Venus vera meira convincing á Lotus en Jötunn Valkyrjur bara samt út frá hvernig Jötunn Valkyrjur spiluðu Lotus uppaflega á móti Venus í besta vonleiknið þeirra þá voru þeir að spila á Venus nema þessu búin að breyta eitthvað til þá held ég með Venus í Decider-leiknum en hinn tvei leikinir no idea hvernig það fer Nei, ég sammála þessu allavega með eins og segir hinn leikurinn, ég get ekki sagt að ég viti hver verður á toppnum þar þá erum við að tala Gold Diggers á móti enn og aftur, þetta nafnið úr mér Gold Diggers á móti Clutch, þarna var það Nei, ég er að tala fyrir þriðja og fjórða Þriðja og fjórða, já Gold Diggers á móti hérna Deciderinn í þessum leik Nei, á 50 daginn hérna fyrir úrslitin Á móti Controllers, þarna var hann, takk fyrir ég er ekki búin að vera einstuglegur að horfa skrifa allt niður með deildina þess vegna ert þú hérna að aðstofa með þetta en já, við sýnist nú allavega eitthvað vera í gangi, við erum allavega komin aftur hérna í krúsið en segi ekki neitt og snemmt en ok. Já, eitt sem ég langar að benda á fyrir þá sem spila Valorant Actively og hafa fylgst með nýja patchið meðal annars öll nörfin sem Cypher fekk og hérna engin nörfs á Neon og þetta likla change sem Deadlock fekk það er sem sagt kom líka eitthvað sem heitir Regen Shields sem virkar þannig að þú tekur damage eftir mér langar að segja 3 sekundur ég veit ekki alveg nákvæmlega tölurinn á því en þá regenar upp í 25 2 max já þannig þú ert með þannig séð ég sá þetta og ég prófaði þetta einu sinni þetta er mjög áhugavert ég veit ekki hvað mér finnst það ennþá en sem sagt þetta er bannað í þessum leikmönnum liðin koma saman og ákveða að þetta er bannað það verður samt leyft í finals það sem samkvæmt reglubók öll changes sem gerast 2 vikum hérna fyrir
leik, eða það er að segja, það er 2 vikna bið á svona. Já. Þannig að því það eru 2 vikur í næstu útsendingu, þá eru Regent Shield leifð. Í final sem að verður áhugavert að sjá, þetta er að ég er búinn að spila 1 leik, þess að ég prófaði þetta Regent Shield og hann virkar þannig að hann er eins og litlu skjöldurinn, 25 auka health bars, en hann eins og segir, ríkinar. Og sko, ég veit ekki, kannski allt í lagi að tala hann af því að hann verður í úrslitunum, en myndirðu, sko, hvar pikkar hann en ekki bara fullanskjöld eða ekki bara litlanskjöld? Fyrsta sem ég hugsaði var pistol, af því að þú tekur svo lítinn skaða á móti pistlu. Já. Það er ekki heimskulegt að nota þennan ríkenskjöld. Ég sé allavega ekki fyrir mér hvar annars myndir nota hann. Ertu að tala um bara first round? Já, bara pistol, begge megin. Eini karakterin sem ég finnst ætti að geta keypta er bara Neon. Ok. Af því þetta kostar 650 minnum mig, þannig að þú hefur eiginlega ekki efni fyrir neitt annað. Í pistol. Ég hugsaði reyndar ekki út í það. Ef við tala um ego rounds, jú, það var mjög fín. Annars almennt séð, þá finnst mér skjöldurinn vera mjög góður ef þú taka mjög mikið chip damage í kringum roundið. Já. Sem þýðir það að þú fá smá damage út af einhverjum mollum, raise nade, eitthvað svoleiðis, eða þegar þú ert að lurka, þú tekur kannski eitthvað smá hitt en dyrð ekki, skilur. Já, þannig að þetta kannski fer út frá hvaða kompu þú ert á móti og þú sérði með svona marga sem að Þannig séð, ég myndi alltaf fara í full shield en eitthvað annað, en á sama tíma util yfir shield, þannig þú myndir kannski frekar fara util og svo að Regent Shield. Já, einmitt. Frekar en eitthvað annað. En þetta er ennþá svona byrjunarstigi, maður veit ekki alveg hvað þetta... Já, þetta er að heyra eitthvað pros tala um þetta og þá skiptið skoðun. Svo verður svo nörfað skjöldin. Hann er samt ekkit... Mér finnst þetta sé ekkit OP. Nei, ég hef sömu tilfinningu. Hann er dýrari. Reyndar. Okay. Eitt sem ég tekið eftir. Ef þú ert með Regent Shield og ert í clutch, þar sem þú ert svolítið svona jiggla og tekur smá damage, ef þú bara býðir í svona 2 sekundur, þá kemur þetta hljóð og þá færði skjöldin aftur bara jigglandi fyrir ykkur sem að þekki það ekki, þetta er bara þegar þú ert að píka svona aðalega bara til að fá info, þú kannski fara skot í öxlina eða eitthvað, en það er svona það sem þú ert að vonast eftir að fá ekki meira damage. Þú ert að píka fyrir hraða, ekki fyrir kill. Já, og fá info, er manneskjan á bombinu eða ekki, þú ert að kóla bluffi í rauninni eða fá info, já. Það meikar sens þar, já, það er rétt sér. Það sem þú ert oftast bara að taka chip damage þar, en ég sá alveg clutch daginn, það sem einhvern í rauninni vann út af Regen skjöldunum. Einhvern hitt hann fyrir alveg mikið og gera kannski mental note, bara ok, ég hitt hann 50. Svo allt í einu fær hann. Já, það er enda góðu punktur þar. Já, þú kannski, hvernig veistu að andstæðingur sem er skjöld, þú varst að segja að þú heyrir ríkinni, eða ekki? Ég held að enemies heyra það ekki. Enemies heyra það ekki? Nei. Það getur verið svolítið ruglandi. Ég meina, já. Já. Er það ekki þá... Nú er ég að... Minnst það samt ekki brókin. Nei, minnst það... Ég hef mjög sjaldan séð þetta vera þannig séð nothæft á hátt sem ég bara ekki, ok, þetta er sniðugt. En, já, ég veit það ekki. Kannski svolítið snemmt að segja allavega. Já, ég eftir að sjá. Ég er bara búin að spila, ég meina að þetta kom út í fyrradag eða eitthvað. Þannig að, ég eftir að spila fleiri leiki þar sem ég seti verið nokkun. Ég á eftir að testa þetta líka betur. Þetta er svona, fyrsta sem ég hugsaði bara svona initially, það voru pistolrondin sko. En ég er sérstakur þegar ég kemur á pistolrondin, ég einhvern veginn kaupi alltaf utility, aðalega hugsandi út fyrir, plantið mun heppnast og svo eigum við utility. en ég spila bara classic í pistols ofta sko, þannig að það er kannski ekki best að spyrja mig, en... Já, ég er meira ghost og kannski 8 ability. Ég fæ mér alltaf ghost. Ef ég þarf að fara í classic í pistol, þá bara... Svo fer þetta líka svolítið eftir hvað agent þú ert. Já, og sumir eru með ability sem að kosta miklu meira, eins og Sage 400 krónur skjöld, eða vegg, skilur. Já, einmitt. Það er kannski ekki... Ég er enda að teka alltaf armor á hana, en ég er líka orðin vanur því að ef ég er að spila með Sage, það er bara ghost, sko. Eða sheriff hérna. Það er ekkert jafn leiðilegt að dinga Sage í pistol. Nei, með sum agents þurfa að fara í classic first round. Þetta er Omen, hann er alltaf classic, light shield, 2 smokes og blind. Það er bara, ef þú ert ekki fara það, þá ertu smá að trolla.
það er svoleiðis. Já. Ég ætla að segja einum þetta er ekki heim, sko. Nema, ég er alveg smá hrifin af strattina að fara TB Ghost, 2 smokes. En ef þú ert með stratt í kringum það, ég gera það eitthvað tímann á Lotus. TB Ghost? Já, þú getur bara keypt Ghost, TB og 2 smokes. Þá Já, þú ert ekki að tala um últið hans. Nei. Ég skil þið, fyrir ekki. Og þá, ég setti upp stratt á Lotus, pistol stratt sem var svoleiðis, þannig ég típaði upp á Rubble. Það var einn af strattunum sem Rubble er hvar aftur? Á Lotus, þannig að aðinu. Jú, ég veit hvort það er sem maður tekur aminn, já. Akkurat, veggurinn þarna, já. Þannig, það er pistol round strat sem að nú þegar býr til og ert að æfa, þannig að almennt séð, eða þú ert óminni rangt, farðu blind, please. Jæja, ok. Mér sýnist vera eitthvað vesen á leikinum. Ég held að við getum alveg henda okkur í stuttapásu svona meðan við ræddum þessu. Ég held að það sé alveg ekkert mál að gera það. Ég er ekki búin að fá samþykki fyrir því, sko. Þannig að ég kannski... Það er spurning bara hvaða vesen er í gangi, hvort það sé með tölvur. Já, ég er farin að halda að þetta sé eitthvað aðeins meira. En þetta er ekki á okkar enda allavega, þannig að ég ætla að fullyrða það. En við, já, það er staðfest hérna. Ég fæ að hendi í pásu og gefa okkur smá breather líka á meðan að við komumst að því hvað er í gangi. Nákvæmlega. Bara aðeins. En ekki fara langt, við reddum þessu eins hratt og við getum. Fáu ykkur að pissa, fáu ykkur að drekka líka. Bara whatever, sjáumst eftir smástund.
Já, velkomin aftur og vonandi eru allir búinir að fá sér að pissa núna og þetta eins og ég gat á þann, þetta var eitthvað. En smá vandamál bara hjá einu leikmanni þar en það mér heyrist þetta vera svona nokkurn veginn komið í lag núna að sá leikmaður að tíja sig inn. Það var bara svona óvitað hvað þyrfti til. Já, þurfti að skipta tölvu og eitthvað. Eitthvað svoleiðis. Gerist Kemur fyrir bestu menn og já. Alla, en já, við erum að fara í bænd, það er það sem við vitum og við sáum hvaða dúalista við erum að fara að fá þarna. Voru þeir ekki Reis og var það Reyna? Nei. Það var ekki Reyna. Við sáum hérna hjá Jötun Valkyrju, það var Gekko Viper Brim Fade Reis. Hjá Venus var það hérna Cypher Brim Viper Reis Sky. Ég ekki með þetta minni, sko. Það er bara, ég man... Ég er bara með þetta og því ég veit, ég kann að okay. fylgjast með teamcoms og hvað þannig séð, já. Já, einmitt. En við fengum að sjá þetta stutt á þann og þetta voru leikmennir sem að fara að keppa allavega hjá okkur í kvöld. En já, þetta ætti að fara að detta inn vonandi bráðum. En map nummer 2, manstu hvað það var á vídeóinu? Haven. Það var Haven? Já. Okay. Við erum með tvö möp, hérna Bind og Haven, bæði Garantít. Default centric maps, að mínum mati. Okay. Sko þetta náttúrulega fer allt út á playstyles, en almennt séð hvernig þú spilar Haven og hvernig þú spilar Bind er upp á info, upp á hérna aðeins hægra playstyle og svo popparu. Haven meira en Bind finnst mér vera svoleiðis, þú veist. Það virkar alveg að vera bara eitthvað, ok, við ætlum að fara og bara sprengja út úr Vipers vegg. Já, en longið þarna er svo, þú veist með info longið, þú veist það þarf einhvern veginn alltaf eitthvað að vera aðtast í longinu, annars getur bara posta operator þar og ef að enginn er að reyna að sækja map control, þú þarf svolítið að sækja map control í Haven eða ekki? Jú. Haven er svolítið svo Lotus hvernig það spilast, þú ert að hugsa ok, við ætlum að reyna í space að því þú ert með map sem eru með 3 sides eins og Lotus og Haven. Map control er það mikilvægasta og specifically map control á neutral spaces. Eins og þá svona miðjunni. Já. Það sem er í rauninni svona capture the flag, bara svona upper grabs. Já, akkurat, sérstaklega miðjan ég ætla ekki að segja lokað, hún er lokaðasta svæðið á mappinu, kannski ef við sleppum að tala lower í A-maininu, þú þarft að fara fram hjá longinu þar, en ég myndi segja það, garage er mjög mikilvægt. Það þýðir ekkert endilega að setja committa á síð endilega, eða hvað, það getur verið split B. Já, sko, með Haven þá finnst mér að taka eða defense, það finnst mér mikilvægt að taka A-space, A-control, A-lobby. Ég veit ekki, mér finnst Haven spilast bara alveg eins og Lotus, líka við. Þetta er basically alveg eins playstyle nema Lotus, þú veist, ef þú spilar defense á Haven, þá ertu annarkvæmt að taka A-main control eða þú taka C-main control að því þú ert oftast með eitthvað eins og Breach, Raze eða Neon. Einmitt núna þá ertu oftast með Breach eða Neon. Já. Sem gera verkum að þú færð space hérna í A-lobby, þau þurfa að bakka út að því þau geta ekki contesta, þannig þau þurfa síðan að fara mid til þess að taka eitthvað space þar, en þá nú þegar ertu með rosalega mikið map control. Retekin á Haven eru að mínum að þetta er einn þau erfiðustu. Það er allstaðar svo lokaða leiðir inn á sætin. Þú ert með 2 leiðir inn á alla staði, punktur, nema við horfum á flöngin. En ef við horfum á garage og bara city side á sínu, svo er á miðjan, sikkur megin, eða bara eitt entrance frekar kannski, en þú veist það er hægt að splitta beggja megin, getur haft lörku frá henni, getur haft lörku frá miðjunni / sínu og svo saman með A, það eru 2 leiðir þarna inn á. En þetta er rosalega loka map, en miðjan hún er gríðarlega mikilvæg. Já. Rotate allt í lagi í þessu mappi? Sko, það sem ég meina kannski meira er að þú ert kannski búin að missa B, eða það er náttúrulega aldrei örugt að hlaupa í gegnum B-ið. Haven er mjög sentinel heavy map. Já.
Lotus svo sem líka við finnst Haven að vera að því eða með eitthvað eins og Cypher eða at the time Killjoy pre-nerfs. Killjoy var bara af hverju myndir þú pikka einhvern annan agent en Killjoy á Haven. Það var einn og einn sem var svolítið fyndin og myndi pikka Cypher en þú veist turretið, landbáttið, allt hjá Killjoy myndi, þú gast haldið C, garage og B solo. Já, það er rétt. Já, út með... Upp á info þar að segja. Upp á info, já. Já, sem er klikkað. Cypher gera það hans verra, getur gert það en gera það verra. Og líka með, já, bara það að akkurat, þú getur verið þarna á B-inu og það er ekkert eitt Killjoy setup per se. Þú getur gert svo mikið, þú garrat sjá... At the time, já. Núna út af nerfunum á turretinnar. Já, ég er alveg out of the loop þar. Hvað var nerfað við turretið? Ég er ekki góð í starffræði, ekki lengur, þannig að gráðunar eru ekki alveg hausnum mínum, en hvort að það hafi verið... Já, er það málið? Já. Ok, hún horfir ekki lengur í 180 heldur, núna held ég að sé bara í... Mér langar að segja 90. Ég gæti alveg trúa eða svona 110, kannski svona meira, já, eitthvað stað þar í kringum. Minna en 180, eða svona sér ekki... Ég var einmitt að spá, ég var að spila Abyss daginn og ég var einmitt að spá, ég fekk svona lítið hjartaáfall bara með bottan hlýðin og bara, ok, hann sá mig ekki. Ég held ég væri bara eitthvað heppin, en það er væntanlega út af Killjoy nerfinu. Er það langt síðan að þetta nerf kom? Mánuð? Já, ok. Kannski 2. Kannski 2. Ég er eiginlega löngu, ég var Killjoy one trick í mjög okkur tíma, ég held þessi með 300 og eitthvað tímar á Killjoy, Deadlock er svona slowly creeping up, en nei, þetta var, ég var sem myndið fyrir hægt að spila Killjoy á þessum tíma, þannig ég var ekkert eitthvað grátandi yfir þessi nerfs að því Killjoy átti að þið skilið. Saman með Cypher, bara God bless yfir þessi nerf. Ég er svo sammála Cypher nerf. Ég er með mjög passion skoðanir á hérna Killjoy og Cypher. Þetta eru fáránlega OP Sentinels. Það mun aldrei koma Sentinel eins og Cypher og Killjoy nema með því að vera extremely broken eða með því að nerfa eða taka í burtu. Ok, ég ætla bara að fara í þetta rant, að við höfum tíma. Já, gerðu það, do it. Ok, sem sagt, Killjoy og Cypher, þú ert með damage, en það er að segja að þú ert með setup sem gera verkum það auðvelt að drepa. Ok, já. Cypher með trips, Killjoy með mollies og alarmbots og svoleiðis. Killjoy og Cypher er líka með flankwatch og þau eru með rosalega gott info. Það er auðvelt að fá info á þá. Þau 3 atriði gerir það extremely broken að því þú horfir á eitthvað aðra Sentinels, horfum á Deadlock, gefur hún flankwatch, gefur hún flankwatch, Sage eða Deadlock, nei, gefur Deadlock info, vargla, gefur Sage info, vargla, geta þið haldið sætt og slóa sætt, já, ég meina þú ert góður, þá já. Vice, hún gefur meira info, ekki samt eins vel og Cypher og Killjoy, og það er líka að nota flashið til þess að gefa info og svo sem vegginn líka, það getur verið ákveðið flankwatch en það er samt rosalega svona Já, ég er alveg sammálaðið með Cypher. Það er engin, fyrir ekki auðvitað. Og svo síðasti, Chamber. Hann var nú bara góður út því hann var broken. Og svo var hann nerfður bara to the grounds of hell. Þeir sem að spila Chamber í dag eru svolítið svona að halda í bara, það er skemmtir þetta spilin, ég skila akkur úr spilan, það er gaman að spila TP og svona, en já, það eru, ef þú ert að horfa á competitive leik, eða þú ert að keppa eins og hér í Mílu-deildinni, að þá ertu væntanlega alltaf að fara að velja það sem að gefa þig mestu prósentur á að vinna. Já. Og þá er Chamber ekki til staðar. Nei, það er af hverju, ég hef alltaf verið rosalega á móti hvernig Valorant í rauninni býr til Sentinels, að því mér finnst það mun aldrei koma Sentinel eins góður og Killjoy og Cypher nema þau eyðileggja Killjoy og Cypher og taka á minnskos einu sem hlutum í burtu frá þeim. Okay. Eða nerfa það slowly niður svo allt er svona kind of mediocre en þá gerir það verkum að þú ert smá bara eyðileggja karakterinn. Já. Ég veit ekki, mér finnst... Nei, ég skil hvað þetta orða. Þú getur ekki haft allt í eitt Sentinel og Killjoy og Cypher eru með það. Já, það er alveg rétt. Ég held að sé engin Cypher, smá rant hjá mér líka, ég held að sé engin karakter sem að gera mig frustrated ef það er, ég ætla ekki að segja reiður en bara svona
bara að segja vonsvikið bara þegar ég lendi í vírunum þá kemur svona ég eiginlega bara sleppi bara músinu þetta er búið, hvað á ég að gera þegar svo kemur skjöldur utan þig og þú náttúrulega bara ert komin í einhvern annan heim og ég sleppi bara lyklaborðinu ok, hvað á ég að gera ég meina, við getum svo sem tala þetta með þetta er svona sem ok, öll roles í Valorant eru með þannig agents þú veist, ef þú horfður á Duelist þá var Jett var rosalega lengi svona could do it all Rey smávegis líka bara could do it all svo ertu með þessi Flex Duelist sem eru gerð hönnuð þannig að þau eigi ekki endriða vel en ég veit ekki þetta Jett örugglega bara eins og hún Killjoy Cypher nema fyrir Duelist svo erum við að horfa á Controllers þá Omen þannig Omen með blind ability hann með rosalega góð smokes hann með bara rosalega mikið flexibility almennt séð Clove arguably líka smá svoleiðis líka eða með Decay-anar en það samt myndi Clove aðeins erfiðara en Cypher en Omen þótt að Omen með hærra skill ceiling þá má tala það líka það akkurat ég tala bara That's a whole nother debate það annað umræðefni það hversu hátt skill ceiling og hvað lágt floor þetta að segja það? Við erum komin í leik! Allir heima geta fagnað, við erum loksins að fara að sjá hann undanúrslitu leik. Þið getið hægt að hlusta á okkur, ranta Cypher og einhverja settir. Þið munið heyra mig tala það aftur. Já, við röndum ekki. Kemur að því. En við sjáum Jötun Valkyrjur eru að byrja á attack og ætla að fara bara í B-split. Það eru 3 sem fara í húka og 2 sem fara upp long. Við erum með Viperinn að defenda á B reyndar búinn að taka slotti mikið damage, ég veit ekki hvernig það gerðist kemur Reysin inn á og þetta officially attack, það ekkert snúið við núna Eilíf Wasabi fær opnuna á Askus og bomban mun fara niður, þau eru 3 í CT eða 2 í elbow spila mjög sterkt, engin í bak eins og Viper vekkur þannig sem heldur CT ég held aldrei síðan að Viper vekk hann sniður en ég bara, what? Áhugavert en það gera verkum að það rosalega erfitt fyrir Venus að retaka hérna Skyflassi kemur út, enginn sem spottar Margarita með killin á Peri og bara Sara með treytin á móti þá það bara boom, just like that. Just like that. Með 3K á sig, opnar og lokar 1 hestafl á sér í viðbót og það eru þá fyrsta rándið fyrir Venus. Jötun, afsakið, Valkyrjur. Við erum aftur komin. Má ég sjá. Ég held að við sjáum bara tjattið, eða ekki? Nei. Er þetta live? Það bara svoleiðis? Já. Það alltaf leið. Já. Það alltaf eitthvað krúklegt sagt í chat. Oftast. Oftast. Í hvernig deildinni? Já. Ég hef ekki séð neitt. Hingað til. Ekki hingað til, nei. Og það má alls ekki byrja. 7-9-13. Áfram, það aftur árás yfir á B-sæti. Nákvæmlega. En við sýnist þær vilja fara hérna bara í full B-long, eru ekki með neitt kontról í húka, reyndar enginn að spila í húka, það skiptir enga máli. Margarita kom með plantina og þá þær bara að fara í 5-5 retake, þeir reyndar með spammi gegnum smoke, smá wallhacks þannig. Nú öðruvísi en áðan, þá 1 í flankinu, en getur hún gert eitthvað þarna Pera 1 en það eru 2 á longinu og hún nær ekki að taka Issi með hana þarna. Sjöttar það niður, það voru hinnir í Venus að bíða eftir flankinu virðist vera en þau eru komin inn á, það reynt en það ekki að heppnast hjá þeim hingað til. Íma! Reynda með killin á day en í smábábina með Classic á móti. Nærendar headshotuna þannig á Issi. Það alveg fínt damage. 2 hefðu verið geggjað, 1 No, she got her one. Já, með teamkombi hjá Jötun Valkyrju þá má líka benda á að þær eru ekki með flankwatch sem þýðir það að Venus geta flankað eins og ofta þau vilja en Jötun Valkyrjur verða að fylgjast með því og gerði það reyndar mjög vel í round nummer 2 en að mínum að þá gerist mjög oft
þegar þú ert ekki með flankwatch að þú gleymir að þú sért ekki með flankwatch nema þú sért með ykkur bara eininu við erum með flank, það getur verið flank Í Chaosinu getur mikið gerst en kannski Pera bara, hún var ekki með neina byssu, hún var bara með klassik Nei, nákvæmlega Svolítið erfitt að taka á móti Bulldoginum Já, fínt attempt Hérna sjáum við reyndar þær eru að fara í meira heavy B Áskvís með mjög aggressive pík þannig en Day restur hann fyrir það Við erum með hérna lurk hjá Viperina komin bara í lamps og hún heyrir líka rotatið ef hún næri að taka út Söru að þá sá Sara þetta, hún virðist vera að tjekka á þessu, já, það er bara nákvæmlega þannig þannig að hinu voru ekki full committar í rotatið eins og sem að var rétta ákvörðin á B, ult strax í attackið í 3. rándi og Ellen Wasabi hvað gerðist þetta? Smá tím stönn en ekkert mál Það er ekki út af því sem við fer. Nate fyrir Nate hérna, en sýnist hvorur lenda illa í því. Engin skaði þannig séð. Hundurinn búinn að stunna Day, hún er 15 HP. Það er hægt að refsinni fyrir þetta, en hún nær einum og það er bjargað henni. Ellen Wasabi líka þarna, treytar hana út. Pera núna, ein eftir í elbow, Nate fær. Og já, það er eina leiðin inn. Vita af þeim báðum núna. Allir leikmenn hjá Jötun Valkyrum og þetta er rosalega erfitt. Pera ein núna og ég held að þetta kalla þetta gott. 3. rándi fyrir Jötun Valkyrur. Jötun Valkyrur með bara bónusrándi hérna, það er frábært. Gera verkum að hérna 4. rándi ætti að vera þannig sé reglulega frítt þar sem Venus eru með svo sem ekkert bæ nema Pera. Það var allavega ekki góð ákvörðun að kaupa niður núna en eitthvað verður samt skramla með þessu en ég held þessu alltaf að fara að eiga peninga fyrir næsta ránd búin að tapa núna 3 í röð það er svo sem aðeins meiri bónus þannig að geta eitt aðeins niður fyrir klassiska 2000 kallinn sem er geimt. Ég meina bónusrándi heitir bónus að því að gera verkum að þegar þú ert búin að vinna fyrst 2 ránd þá er hitt rándi bara svona við eigum að tapa en það er bara bónus ef við fáum einhvern kills eða vinnum nema að það er svakalega mikil bónus ef þú vinnur það. Þannig Jötun Valkyrur eru með stórt lítina virkilega stórt og líka bara eins og áðan, liðin sem verðum að tala um mótið hérna. Venus, ég sagði að þær myndu taka þetta í kvöld aðalóta ég horfði á leikmennina. Finnst þið vera sterkari, svona, já, á pappír, en ekki miðað við það sem við erum að sjá hérna. Sterkt dominans hjá Jötun Valkyrum til að byrja með en Íma, hún ætlar ekki að leyfa að komast upp með sætið frítt hingað, 4-4 núna, finnist aðeins en ekki nóg. Smóku til að loka þetta. Og það hægist eftir á þessu. Mínúta eftir af rándinu. Já, eins og ég segði hérna áðan í hérna þegar við vorum að bíða þá hérna það var einmitt, ég vissi eiginlega ekkert hvernig þessi bænd og heiminleikur myndi fara að því ég veit að Jötun Valkyrur er búin að æfa sig svo mikið og þú ert með lið sem æfir rosalega mikið, það sýnir sig og það er að sýna sig núna. Já, virkilega. Ég er alveg sammálaði. Þú sér þau eru að spila bara fallegan Valorant-leikina. Þetta er fallegu kompleikur í hann. Nákvæmlega. Vel úthugsað og já. Sumir individual players hjá Venus gæti litið betur út en aðrir hérna í Jötun Valkyrur á pappír en svo fer allt niður á hvernig það er spilað saman. Algjörlega. Ekki mikil tími eftir núna til að sækja 4. rándið. Ég held að þetta gæti orðið 1. rándið fyrir Venus. En það kemur allt upp á þetta. Býttu Molly nær hann að stöðva. Nei! Rétt svo kemur plantið niður. Þetta þurfti að fara niður núna. En þetta er ekki búið fyrir þetta búið. Margarita hins vegar ætlar að henda í 2-falda pítsu hérna. Það er komið, já, aftur eitthvað. Ég veit ekki hvað ég ætla að fara með þetta. En ok, það er 4. rándið fyrir Jötun. Já. Gullfallegt rándið, miðað við tíma, þetta var svolítið hættulegt. Smá hættulegt, hefði þið áskvís hérna... Já, Mollin bara að munaði engu. Já, ég reyndar, ég veit ekki alveg hvernig Molly virkar með hérna Gekko Wingman, ég held að dreipið það. Ég held að hljóta vera. Sko, ég veit að Viper Molly gera það ekki. Ó, nei. Er það svona, hefur það ekki með eitthvað að gera, þau eru bæði toxic? Nei, að því hérna Wingman fer upp. Hann er ekki á floor level sem gera verkum að það ástæðan okkur Killjoy dreipur eða Killjoy er ekki á floor level. Það fer aðeins ofar. Ykkur heima að taka þetta smá fun fact er Já, ég til að vita mér þetta. Ég held, já, maður ekki alveg. En hérna,
já, saman sem það þá eru núna Venus á full buy. Þannig að það smá svona aðeins meira even ground hérna. Jötu Valkyrir byrja að taka smá, gera smá læti inn á B, en fara síðan bara í TB og núna 5 saman í showers. Það eru þetta 3 eftir. Annað Gekko-ulti! Bittu, herðu. Ok, hún að farma Gekko-ultis eins og ég veit ekki hvað var. Spotta hana, Söru, náði ekki að taka hana, en spotta hana. Veit hvað hann er? Þetta var sárt Margarita. Brimmolly miður. Hérna Infamous Viper-veggurinn sem við munum sjá örugglega 50 biljón sinnum núna. Já, þetta er veggur sem hún nefndir áðan. Ef þú spila Viper, ef þú ert ekki genna vegg, þá ertu trolla. Punktur. Punktur og pasta. Já. Og núna kannski sjáum við af hverju. Þetta er klárlega Viper map. Það fer ekki milli mála. En það er enn og aftur attack. Og núna aftur lár tími eftir. Þetta er hættulegt, en það er látið að virka. Já. En þetta lítur betur út fyrir Venus. Ein manneska eftir núna, 1 á móti 4 og þetta er svolítið erfitt fyrir Valkyrir. Issy, ég held að þetta sé gott sem búið. Það er ekki búið að tikka bombuna ennþá, en hún er búin að hlaupa þarna og hér heyrist það. Mjög lár aðili bittu, enginn á bombunni. Og bittu, hvað er að gerast? Nei, ég trúi þess ekki. Ok, allt í góðu, aðeins að hyggsta þarna, en ég sá lágan player á þessu. Dó hann eða? Nei, hann var lágur út af Vipers smóknum. Já, það er eftir, já, það hlaut að vera. Ég held að sprayið kom ekki alveg í gegn. Ok. Ef þú hristið þetta af sér, þau taka 1 round. 1 round. Ok, búin að stöðva þetta strík. Hvernig Margarita búin að alltaf tvisa sinnum? Ég er ennþá bara að byrja, what? Hún er að taka orba. Hún alltaf fekk triple eða quadra í round nummer 4. Já. Þá er búin að planta að taka orbs og allt svo leiðis. Það er klárlega orbs. Ég fíla það. Við erum að horfa á 5 kill á henni og það er réttlega ekki 2 ult. Það er klárlega orbs þarna hægri vinstri. Já. En ég kann að meta það. Þetta er geggjuleið til að opna hjá þeim og fíla það þessi að spila mappið þarna bara fyrir orbana. Núna er Brimstone og Fade einum í burtu frá ultíðina hjá Jötun Valkyrir. Þannig mér sýnist, já, Brimstone tekur orb, ætlar að volta laps. Mér sýnist Venus vera að fatta og eru komnar út úr laps. Kanski voltar backside, who knows, eða gemað fyrir sinni partinn. Lewis að byrja að komin inn í laps. Ergla með killiðin á Peru. Búin að taka yfir Lamps, er með svakalega mikið control-ina. Sunny, ein eftir backside. Mjög faglegt blómakross er reyndar, en ég veit ekki alveg hvað sem mikið það gera. Þetta er sárt. Ok, þetta var sárt. Ég átti vona á ykkur svona grúp brimmolti, en þetta virkar líka. Og 2 hérna eftir, já, Venus, svolítið erfitt að gera þetta. Mér sýnist þeir ætla að taka annað Valkyrirnar. Annar rándið, Sara hins vegar fótinn niðri. Ef það er einhver þá er það Sara, hún er vígaleg þegar kemur að þessu. En Ergla sá sem að er með kvadrakillana og þá er það 1-5 fyrir Jötun Valkyrir. Fyndið að við erum að horfa á hérna að því að ég kjúa þetta mapp daginn með bara vinnum mínum. Það var rétt fyrir, við tókum ákveðum að taka 1 leik seint kvöldi, rétt fyrir mjög frægan bardaga sem var út í heimi daginn. Veit ég hvort það hefur eitthvað á honum. Ég veit örugglega hvað þú tala um. Já, en við ákveðum að taka 1 leik og við lentum í bænd á móti gettu hverjum. Elín Wasabi. Og það voru 2 aðrarna með henni. Ekki nöfn sem ég kannast við, þannig ég held að það hefur verið einhverjir vinnir hennar bara. Og bara fyndið skilur við vissum hvort annað væri. Djöfull fór hún illa með okkur. Ég var alveg settur á, ok, ég skil akkur þú ert að keppa hérna upp á úrslitaspottin. Það fór ekkert á milli mála. En fyndið samt sem aður að lenda á móti leikmönnunum. Já, ég lendi í nokkru sinnum. Ekki ég nefnilega. Ég hef lent á móti heilu liðu og ég held það með þess að hafi verið krabla að prakka eitthvað leik. Það var skerið. Já, ég hef lent á móti einhverja klattstelpum í fæsta kompleik. Ekki allar, en einhverja nokkrar. Það var mjög skemmtilegt. Það hljóma skerið. Fattaði bara eftir á reyndar. En, já, það var myndið timeout hérna bara Sara með timeoutið hjá Venus. Spurning hvort þær eru að breyta eitthvað til, eru nú á low buy með Bucky. Ég held að þetta sé bara spurning Sara, já, er hún IGL-in hjá þeim? Sko, þær skiptast. Það er ekkert með einhvern dedicated kappa? Nei. Endla, ok.
Pera og hérna bara Sara svolítið skiptast á sem allt í lagi. Vanalega sjáum við mitt einn IGL en bara það sem virkar fyrir liðin virkar. Jú, mörg lið út í heimi með secondary callers og svo sem ekkert einhvern aðal caller en... Nákvæmlega. Ég er reyndar ekki 100% víst hver það hjá Jötu Valkyrju og má ekki láta mig vita það að því ég er mjög forundur með IGLs. Mér langar að segja þessi Margarita því hún hefur verið það einu sinni. Ég hef farið í tímanaleik með henni og það fór ekki á milli mála að hún var að calla þar þannig að það kæmur ekki óvart að væri einmitt Margarita. Elvis að vera með oltiðana í CT en Íma með killan á móti þá er það 4-4. Eru að reyna að fara í full retake-in á B. Mjög erfitt að retake-a B-sætið. Virkilega erfitt, en eru með elbóstöðuna en Sara enda býttu komin inn á sæt. Þetta er gott en ekki gott til að fara að stikka plattið endilega. Þau eru með Brimstone. Já, í smámandrum. Herðu, Sara er að góða stað. Þau eru búin að ná hálfri bombunni. Þau vita núna, hér kemur spammið, nær ekki að klára að Sara ein með haglabissuna. Allt og erfitt, en... Ekki nóg mikið, hún fekk 2 kills á bakki, það er nóg gott. Gott træ. Ég er sátt með það. En 1-6, þetta er að fara svolítið hratt framhjá þeim. Já, þetta er líka mábanda og þetta er defense-sided map og Venus er með defense-sided comp. Þannig að það er smá sárt að vera að tapa í takkarann sína. En þessi veggur bæði vegi sem Áskvís gerir á defense sína á Viper. Þetta er mjög góða veggur. Ég vil samt sjá Venus spila meira með honum. Ég get farið meira út í það bara næsta rán. Veggurinn sem við erum að tala hann fer í gegnum teleportið. Í showers. En mér sýnist þær eru 3 B-long, ætlar að gera eitthvað svipað og áðan og far bara í típið. Mér finnst það ekki ólíklegt. Hafa verið duglegar að pressa á B-sætu og það sérðu það hristir alveg við Venus. Það er að koma á móti bombunni, það getur enda illa fyrir bæði lið en það er aftur fyrir Jötun Valkyrjur og þetta opna. Það er ein manneskja til staðar, það er Sara. En eru þær að fara að kommitta 2 inn á? Planið var aldrei að það hefði hleypt á móti hefði það bíða. Þetta er hættulegt en Sara það að hún hafi ekki farið í þetta strax. Gekkolti komið aftur í gegn. Og, Third time. Ég held að þetta sé ekki að fara að gerast fyrir. Ég vil fá Gekkolt counter. Já, við erum komið 3. Ég get bara að skrifa þetta niður. Já. Fáum við, ég ætla að kolla, 7 ult. 7 Gekko ult í þessum leik. Við erum komin í 3. Bara í þessum leik? Ég held að vera að standa við þessum helmingi. Ég ætla að segja þessum leik. Ekki þessum helmingi. Ég er að segja þessum helmingi, ok. Heldur það? Kannski 5. Við erum nú þegar komið meira... Spammi ekki alveg nóg, ég sagði hendar 1 HP eiginlega. Vittu, veitaðu af henni samt eða? Nei. Það er ekki, það skiptir ekki máli. Á sticks með 3K. Ekki líka bara lítið eftir 4K og að byrjaði með fliki, ein mannskja eftir. En hún kýst frekar að stikka, en það er ekki tími. Það er ekki tími. Af hverju var ekki með hliðin á spækið? Þetta gat verið... Dey með triple kill og klatsið. Og hann lifir af. Það er alveg sama þó að við fáum eitt að svalasta 4K. Valkyrjur eru með þar á... Eitt svalasta 3K og line-up. Valkyrjur eru með þar í tauminu. Þetta er bara... Þetta er svakalegt. Það var 1 af 7 fyrir Jötu Valkyrjur. Þetta voru fyrstu 4 killinni Áskvísi, afsakið. Fyrstu 4 killinnar, það var allt... Það er bara vel gert. Það er bara vel gert. Hún er allavega mætt til leiks, en kannski... Já, betra seint en aldrei. Betra seint en aldrei. Við sjáum bara þær vilja afturbyrja á B, bara Sara komin reyndar á B-seti, þannig að það bara Pera og Sunny á A. Skiptir svo sem enga máli út því það er enginn að lurka á A, nema þær fara í TP. Mér finnst það geggjað. Það klárlega planið var að níðast á B-setinu eða B-longina að minnstakosti. Það eru tröppin hjá Cypher, en það er bara ekki búið að vera að stoppa þér. Bara hvernig það er að atast í þessu sæti og svo sérðu hérna, hún fer endar inn í trappið núna beint og Áskvís heldur áfram sínu killstríki. Það er hérna Sheriffinn, það er Ígo hjá þeim en þetta byrja vel allavega hjá þeim. Já, fenguðu þetta kill með Cypher trip. Prálurinn var ekki komin í gegn þannig hjá Fade. Hefði mátt koma smá þolinmæði þannig hjá Elin Wasabi, allt í lagi. En hérna... Þær vilja segja bara að fara, síns mér. Sem er ekki lélegt play, við sjáum Pera sem komin upp. Þannig að í Cubby á A-nu ætlaði að klera það. Vonandi.
Að öllum líkindum, þetta mjög algengt hérna það er alltaf að tala Clear Your Angles en svo spurning, spilar hún trigger discipline eða tekur hún fyrsta skotið? Eða kemur Prowler í andlituna. Það er alltaf, þetta klirað. Já, Margarita veit þetta, hún veit þetta, hún klirar þetta. Þetta er alveg rétt hjá hún að klira þetta og það er alveg algengt, en það getur gerst í brjálugu leik, en það er nefnilega málið að Valkyrjur, þær þurfa ekki að svitna. Þær eru með 7 kills nú þegar, Planti komið niður og leikurinn bara með þeim í liði hinga til. Þetta er samt 3-3, Venus ennþá með bara sheriffs og þurfa að fara í gegnum hérna, what? Sunny með reynda killinu og Ísarklu, komið með Vandal, þá er það bara hérna, ha? Af hverju setur hún Viper? Hún var búin að vera úr því og lengi held ég. Af hverju myndi hún sitja það niður? Er það ekki þannig samt að hún var úr því og lengi? Það hlýtur að vera það bara. En hún var samt beint við hliðina því. Það hlýtur að vera óvart, af því það er no scenario átti að sitja það niður. Að mínum mati, ég er svo sem hef ekki spilað Viper það mikið en no scenario átti að sitja það niður. Sá þetta ekki nóg til að dæma út frá þessu, en það er alltaf ekki að kvarta á Venus. Eitthvað klúður gerist þannig, allt í lagi, gerist. Þær eru samt sem aður að vinna 2-7. Áskuðis er með ultina, spurning bara hvort hún ætlar að ulta strax í byrjun eða hvort hún geima það fyrir einhvers konar postplan. Frá 0 upp í, toppfrækjar á 2 rándum. Það er bara vel gert, hún er warmed up. Já, vonandi, eins og við segjum, betra seint en aldrei, en það er verið að fara að stapla sama rándin. Það dugur ekki að taka bara 1 og 1, því að annars fara bara Valkyrjurnar með þetta áfram. Hera spottuð hérna út frá Infoni og Erlu og kemur sér tilbaka. Hún hengur hérna aðeins lengur Sunny, en ekkert mikið. En sérðu flankið núna, þetta er svaka infoplay hjá þeim að B leikmennunum hjá Venus. Það eru komnar alveg í bakið. Konum er rosalega mikið info hérna. Þetta er risastórt og nú er markmiðið hjá þeim bara á aðsættur að tefja. Þetta snýst allt það, tefja með utility, ekki að leyfa árásin að gerast áður en gerist, en þær eru komnar það nálægt að þær muni aldrei búast við þessu, en það þarf ekki einu sinni á þeim að halda virðist vera. Issy og Margarita 1-2 eftir og nú bara Issy. Erfitt plan en bara Sara neglið þetta niður. Flankið þarna, Þannig er það að taka space. Já. Mjög vel gert. Smá riski en mér sýnist að vel gera það með hérna Skyflashinu. Ég nefnilega misti alveg af því, ég sá það ekki bara fyrir að það var komnar alveg við T-spónið hvaðan þær fóru báðar, en allavega timeout núna hérna hjá, það er þá Jötun, Valkyrjur sem taka timeoutið. Coachin sem sagt hjá Jötun Valkyrjur. Eitthvað þarna sem að hann hefur spottað eða þá bara næsta round sem hann er komið með, en þetta er nú þegar unnin helmingur fyrir Valkyrjur, getur ekki farið verra en 7-5, en hvert round telur? Já, nákvæmlega. Þeir er með ultina hjá Jötun Valkyrjur og hérna Margarita er reyndar 1 plant og 1 ultwarp frá ultinu sinni líka, 4. ultið þá. Já, þetta er bara 4. ultið. Þetta er 4. ultið, já. Ok, kannski gískið þetta á 7, meikar alveg meira sens. Þegar við vorum komin í 7 round af 12, sko. Það er miklu erfiðar að fá hérna Gekko ultorps í hérna defense, sem meikar sens, að þú ekki með wingman til þess að planta. Einmitt. En hérna, það er bara spurning hvað Jötun Valkyrjur gera hérna. Hvort það vilja fara í eitthvað A-push eða B-push með brimolti eða minnst líklegt að þar sem þær fara meira í áttina B, þær vilja taka B og svo spila postplandi með bæði, að ég veit að því ég verið í þessu liði, ég veit að það er með lineups, I know her lineups, að hún vil linea fyrir þá hérna B-plantið og ultinu. Já, þau eru klárlega að fara að spila út frá þessu stratti. Fuglinn kom svolítið snemma þarna hjá henni Ímu, hann hefur ekki spottað neitt. Áskuðis reyndar með allt longið. Gæti verið röglast, kannski spottaði fuglinn eitthvað. Ég er ekki hendur, ég veit það ekki alveg. Myndirðu samt henda í últið, samt bara að þið bara? Nei, þannig að ég þóra ekki að segja að mér sýndist fuglinn ekki sjónið, en allavega þá er planið stoppað, það var planið aftur að fara og íta á. Það eru ekki alveg vissar hvað það vilja gera. Coachin eru að kóla eitthvað stratt og núna eru þau bara eitthvað,
En ennþá pressa hérna á, já líka ennþá á Venus, ég meina ekkert að gerast og hvað þá núna spottu Asquith hérna komin fyrir hotnið, Prowlerinn sem að spottaði hana, Erla hendir sýnist mér í annan Prowler er tilbúin að gera það. Ja, info hér bara, já, og Asquith spottuð núna og vita hvar hún þarf að stöðva það að það komist nálægt. Já, hún getur ekki farið í tíbið annars fer Viper vekkurinn niður. Það eru 30 sekundar eftir en maður ég segja að því þær þurfa annarkvort að hlaupa hérna yfir á A eða hvað myndum við B og þær ætla að fara yfir á A. Það hafa náða rétt með bæði rondin. Já, það kom þarna 20 sekundur eftir og þær heyra þetta allt á longinu og staðsetningin hjá þeim bara báðum á longinu. Þau búast aldrei við tveim. Þetta... Nei, Jötur Valkyrjur! Aðeins og stein ákvæmna. Og það er fullt hús fyrir þær á B-sætinu. Sonny og Ima klára þetta. Þannig kemur smá Vafa og þannig var enginn sem kólaði ok stelpur, við ætlum að fara yfir á A. Það var ekki, að vantaði Þær voru aðeins svo mikið bara eitthvað við skulum reyna að drepa Asquith í oltinu sínu, við skulum reyna en samt enginn sem fully committað til þess. Nei. Skiljanlega svo sem Jú, það leit líka út fyrir að þær ætluðu á A fyrst en kom eitthvað svona vafið hérna mjög seint hvort það hafi verið já, það var 100% þetta halda að vera tíma, já. Það er fyndið að segja það. Það er 2 rondin sem að Venus er með bara út á tíma hjá Liggur við. Ég ætla ekki að taka þetta af Venus en það hjálpuðu sér ekki með því að vera svona seinar á tíma. Nei. Það þurfa að vera kannski smá meira ákveðnar á Jötur Valkyrjur hvað er ekki að gera. Af því tíminn er alveg smá að detta út. Þetta er síðasta rondið allavega og nákvæmlega sem sá það. Sýnist við erum að fara í smá pause samt sem aður. Er þetta frís nú? Já, það má reyndar ekki gera það midround, sýnist mér. Nei, midroundið er startað, það er ein mannski sem hefur dottið út þarna, en... Gekkoltið kemur í gegn, Asquith er tekinn á YouTube, Ima reyndar tilbúin að hjálpa henni með double-killin á Isilhjöru og Margarítu. Asquith kominn úr oltinu, þannig að það er Elin Wasabi og Izzy, og við sýnist Dave vera búin að detta út midround. Yes. Dottið út midround, en... Verið svo sem ekki hafa skipt máli þar sem að liðið hennar er með rándið. Já. Þannig að það er ekki að hugga sig við það, en þetta er síðasta rándið í þessum helming og það er virðast verið að bjarga þessu. Nákvæmlega. 5... Sonny Becker er með hérna. Þetta var 7-1 á tímapunkti, held ég. Það með skellast ekki. Já. Pásum núna þetta ránd. Já, eða ekki rétt, já. Bara koma... Við verum ekki, já, það má sem sagt ekki pása mid-round. Nei, það er gert út frá að roundið er live og ef eitthvað krassar það er, ég veit ekki hvernig það er með Valorant út í heimi, það er stundum hægt að frísa ef ekki damage gerst, en ég er eiginlega kannski að horfa á Counter-Strike frekar eða CS2, en þar getur ekki gert, sem sagt, þú ert kannski búin að setja upp vegg, þú veist, það komið info, þú veist, þú getur hugsað hvað það er að gera. Já, það er, ég er sammála því að þá bara, rondið er bara live þegar það er live og það er ekki takt að bjarga því. En skiptir ekki máli eins og ég segði áðan að þá tóku Venus þetta rond, þannig að það er svona best case scenario það hann hafi, já. Já, en Venus eru komnar á smá ról. Þetta var smá sárt hérna hvernig það byrjuði. Endur reyndar 5-7. Samt líka sárt að það sem ég má benda á Venus með defense-sided comp og Bind er defense-sided map. Þannig að vera að tapa í defense-hlutunum er skandall. Leikur. Já, þetta er en bara best case scenario, þetta var 7-1, 7-5 núna. Jötur Valkyrjur spilaði þetta rosalega vel í attack-helmingum og ég er bara mjög sátt hvernig það spilaði það. Vélinn er komin í gang. Vélinn er komin í gang og þær vilja taka smá aggro hérna shower control. Mér líst vel á þetta, ég elskar þetta stelpur. Ég fíla þetta líka, þetta er svolítið bara svona, þetta er bara svona statement bara, við erum ekki trætt við ykkur. Við ætlum að farma orbs, við ætlum að taka þetta neutral space. Þær eru reynda að komna með lamps control sínist mér, Dave þarf að bakka það át úr. Eru reynda að fæta fyrir showers, Margaríta alveg 1 HP og Elin Wasabi. Bara saman með lörkiðan upp showers. Og þá eru bara 2 eftir hjá Jötur Valkyrjur. Lítur betur út fyrir það takk.
kannski er þetta bara takk, setjum maður, kannski bara. Ég ætla ekki að taka það þér, þetta bara, eins og ég segja á hann, bara búið að smyrja vélina núna, kaldi puttar. Smá RNG fætana. Ég hata right-click, guð minn góður. Skaði. Bara saman með triple og Venus, Íma, oh my god. Íma klárar þetta. 6-7. Já, lítum mikið betur út hjá þeim núna, við erum allt í hennu komin í jafnan leik núna, en já, overall þá líta Valkyrjur betur út. Þetta var pisturrándið. Hvað gerir núna? Þú ert bara að fara að spara, eða ekki? Núna sparar og núna langar mér að sjá eitthvað stratinu hjá Jötu Valkyrjur sem gera verkum að þær spila saman eða pussa eitthvað út eða já, bara gera eitthvað. Af því ef þú ert á save-rándinu eftir pistol, það er svo mikilvægt að hafa eitthvað. Bara, þú átt ekki verið að spila venjulega. Þú átt að nýta tækifæri til svona í orbs, taka eitthvað space. Og máttu vera með hræðjar í þessu mappi. Það er ekkert... Þú átt að gera eitthvað stúpid. Já, í alveg. Þú átt að koma andstæðingum óvart. Og ég segi þetta alltaf við mitt lið bara svona til að gera þetta svona einfaldara. Ég segi markmiðið er að planta, svo er markmiðið að vinna rándið. Það er kannski ekki eina útfærslan að þessu, en þú skilur hvað ég meina. Þetta snýst ekki að vinna rándið strax. Einmitt. Á defense þá skiptir mestu máli að bara reyna á einhverju byssur, reyna á eitthvað control, reyna á eitthvað orbs, bara eitthvað value út úr þessu rándi. Af því eins og við sjáum þá eru þær ekki með byss advantage sem gera verkum að þær eru bara gunned down. Min-max orðið. Já, þá er það 7-7 komin í jafnan helming og Nú komur smá sviti á ennið á Valkyrjur býsti við. Já, eru nú í bónus. Nema þær Venus gera eins og Jötu Valkyrjur og vinna bónus. Þá eru Venus með lead. En theoretically þá eiga Jötu Valkyrjur við þetta ránd. Eiga. Samkvæmt eco. Samkvæmt svona byssu. Akkurat. Byssukaup. Vorum við búin að sjá fjórða últið hjá hvað er nafnið? Margarita? Nei, var það nokkuð? Nei, hún... I stopped counting. Ég líka sko. Ég ætla ekki að reyna að halda utan um það. Þið erum með þetta heima á okkur. Þið reddið þessu stöttum. Ég get líka að sé það kannski á eftir. Margarita er smá babana. Svolítið erfitt. Þeir treytar þetta út en Elif Asabi núna tekið niður. Ekki nógu sterk. Bara sem er flott svingðana. Issi reyndar með Íma á shortinu. Það eru tværinu í Showers og tvær sem halda líka. En við sjáum hérna að það er ein komin upp Lamps með Spektri. Og reyndar, sjáðu þeim, hún er í tíminu fyrir aftur. Munar svona rétt, svo tekur þetta. En já, það er rétt ég er feit. Þetta er Caster Curse. Sorry, my bad. Já, ég held það. Ég er hætt að tala. Þetta er þing, sko. Þetta er þing, ég sver. Ég held þetta væri ekki þing og svo fyrir ég að tala og svo allt í henni gerist það. Bara byttið aðeins. Þetta er líka, sko... Það eru plottuð á B. Ég var bara ekki að fylgja þetta. Já, af því að þau fengu info að Erla væri í Showers, þannig að... Það er bara mjög snill, bara flott TV. Nýta tími. Ég er líka með... Bjóst við þessu. Veit ég hvort hann hafa heyrt í henni eða bara hvort það hafi verið... Gæti að koma eitthvað call þar sem það voru bara tvær á B-nu. Mjög flott round sound hérna hjá Venus og Jötu Valkyrjur eru nú ekki búin að vinna round. 7 rounds í röð. Það er smá sárt, reynda mjög gott call hérna hjá Wood. Jötu Valkyrjur reyndar á Eco sem þýðir að þær þurfa að nýta tækifæri til þess að ná í Econolt Orbs. Ég myndi segja líklegast annarkvært á Elin Wasabi eða Day. Það sem Elin Wasabi er... Já, ég myndi segja Elin Wasabi. Hún næri 1 Olt Orb, Day þá erum Olt næsta round og það getur kannski eiginlega garantíað sigrið í round númer 5 í þessum helmingi. Eru báðið dúalistar að spila út í væntingum eða... Af hverju er þessi með 20 ping? 10 ping? Við erum ekki heima en við erum samt með Íslanding. Já. Það ekki? Eða hvernig sem þetta virkar í deildinni. Ég veit að Pera er reyndar að keppa núna á Íslandi en hún hefur lengi keppt í útlöndum. Já. Og hún Já, það er rétt. Hún var með 10 ping. Hún er nýkomið þá heim. Ég held ég að vera með leik fyrir 2 dögum. Hún kom í gær? Já, það ekki.
Ég held ég að vera í leikmennum fyrir 2 dögum. Á var hún á 10 ping, ég bara, hvernig fyrir ekki? Bara, svo mikið svindl, þetta er svo mikið svindl. Þetta er... Það er kostur og gællar, það er kostur og gællar. Það er kostur og gællar. En mér finnst sko, þú veist, mér finnst þetta samt allt í lagi þegar við erum að tala 50-60 ping á svona, leik sem að þarf svo lítið data. Nú er ég að fara út í eitthvað svaka dæmi, sko, en það er einhvern veginn, þú veist, þegar maður komin upp í 70-80 þá fyrst verður maður að finna fyrir mun þegar þetta keppa á móti. Já, ég spila á 100 ping og ég finn strax mun. Já, það finnst það engum gaman. Ég fekk fyrstu kills ég var nátt tíma fengið. Á 100? Já. Þetta er nefnilega líka ekkert alltaf gott fyrir andstæðingi líka að sjá þig bara kastast til. Þú færð first shot accuracy. Ekki first, bara svona, það er delay þannig að ef þú nær fyrsta skotinu þá færðu killið frýtt. En þú ert að ná fyrsta skotinu. Þannig að one-tappers... Bara heaven, basically. Já, fáið ykkur 50 metra lélegan kapal og tengið hann við töluleikar. Nákvæmlega. Og farið í aimlabs. Já. Fáðu ekki Kovacs. Ekki hlusta á mig, ég er ekki að keppa í dildinni fyrir ástæðu. Já, 2 ástæðum reyndar, en... Já. Sjá. Það er takkt að frekar hægt og rólega hérna Venus. Kannski gera það ráð fyrir einhvers konar ego push sem þar eru smávegis að gera hérna í shower. Venus núna, já. Maybe. Oh my god, þetta timing. Ætti að vala timing, en þær vilja fara inn á B. Það er líka bara eiginlega eini valkosturinn. Svolítið vond að þessu langt í burtu auðmennandi fyrir Venus, en þetta er beskið sem hittu, nei, Erla. Ef hún dreipið þennan, nei, komin þarna hjálpin, Íma stekkur út og það er nægur tími til að planta. Enginn stoppa þetta 8 sekúndur eftir, en fer samt örugg niður. 4-2 núna og Venus eru ekki bara komin yfir Valkyrie í þessu leik, það er að sækja sér 2 stiga forskot núna. Og mér syns það ætla bara að bakka eða sækja sér eitthvað exit. Nei, það með ekki segja. Hvað er þetta cam? Ég ætla að segja bara, ok. Ekkert sem að kemur... Honestly, I love it. Í smábábana. Það er 100 damage hérna Hásenni, en það er ekki nóg. Eitt meira skott. 9-7. 9-7 fyrir Venus. Fullt kaupum og fullt kaupin. Bara Saren 18-8. Jesus! Já, hún er líka búin að vera... Hún er bara búin að standa sér mjög vel. Já. Kletturinn á aðeinu bara rock svolítið þar og fljótir. Hún er einhvern veginn... Það virðist vera að hún viti alltaf hvað andstæðingunni er að fara að gera. Hún var tilbúin með flankina áðan upp í heaven að halda því. Reyndar píkaði hann það líka hún... Hver var það? Elin Wasabi minni mig eða... Erla. Erla, já, það var Erla það. En samt sem áður, bara staðsendingin hjá henni. Hún veit alveg hvað hann er að gera. Elin Wasabi með smá predictable push þannig, amen. Já, það fyrsta sem þú callar þegar þú segir að Reisholt í defense hún getur pushað Ashort by the way. Já, Þannig, það eru svona sumi karakter sem maður veit bara hvað er að gera, eins og Brimstone í attacker, nei, Bridge í attacker. Já, eða Brimstone á attack. Hann getur alltaf lamps. Elin Wasabi reyndar með killan á hvað sem er, en með treytinan á móti. Hann kemur alltaf í gegn og þær fá mjög gott info að þessi margarinn á A. Vilja þá frekk frá B þar sem Erla er einan inn á. Fate getur ekki haldið sætt einn, þannig hún er í smá bobba hérna. Ég held þið fyrr. Nei, skiptir ekki máli. Jó, hei, ég var bara að djóka. Hún bara svara. Skiptir ekki máli. Ok, þetta er ekki slæmt, sko. Sunny núna einn, hún er reyndar, ef það er einhver, búin að segja þetta við alla kartana, en hún er góðisleik. Það er hefur síðan að spila áður en margar rýta, búin að vera. Fate þannig sem getur ekki haldið sætt, en Erla getur það. Er það... Já. Fate er ekki góð í að halda sætt, en það skiptir einhver máli. Erla spilaði vel, hún fekk mjög góð skotana. Líka efst á skorbortinu hjá Valkyrum, þannig að... Bara að standa sig, bara frábærlega. Bæði últi núna til einskis hjá Elin Wasabi og Perru. Já. Hún fengu ekkert úr þeim, þannig að svona lítið valjú í að vera að reysa í þessu mappi kannski bara. Nei, ég segi það ekki. Það var óheppni. Hún sá hana, hún náði bara ekki að klikka. Þetta var... Nei, það var ákveðilega á últinu og Erla bara náði skotinu, bara vel gert. Þær eru reyndar að fara í smá B-split með Viperinn á lurkinu.
Íma búin að sjá Ergla í kabínu. Ekki, já, ég man ekki hvað það heitir. Ekki kabínu þar sem Deyr heldur. Það sem vinstra megin við gardinn. Guð, ég man ekki hvað það heitir. Það má eitthvað minna mig á að því ég er rosalega léleg í mynda. Ég kalla þetta alltaf bara kabí. Já, ekki kabí. Það heitir eitthvað. Ég man það ekki. Mér finnst einhvern veginn ég get ekki lesið nöfnin á mappinu og bara munað út frá því. Ég þarf að munað út frá að hafa spilað það oft. Já, þetta stendur ekki eins og á mappinu sko. Þetta er bara eitthvað sem maður lærir með tímanum. Er ekkert indikator sem að... Segir kabí, nei. Okay. Ekki svo ég veit. Það er saman með triple og svoleiðis. Talandum ult. Kemst hún á hotnið? Nei, ekki pláss. Sunny með, já. Þannig kom ekkert call. Byrjum getur alltaf langt. Nei, það er rétt, já. Þetta svolítið gerði sér sjálfum þetta að vera þarna á móti Brimstone-últinni. Það gerist. Feitolti kemur inn í gegn hjá Ergla. Flott flestana hjá Íma til að leira það smá. Áskvísendar eininni Lamps. Næri ekki alveg að halda Dey með skotina á Áskvísi. Og Íma með cross hérna. Tekur hendar mikið damage, þannig ég sjá Margarita tilbúin að chase það. Komni í 2v2. Dey tapar bombu en ekkert stikka. Bara Sara klára þetta. 10 round núna komin hjá Venus, búin að taka yfir Valkyrum. Þau fengu þarna 1 round til að koma sér aftur í gang en Venus tóku strax tilbaka það af þeim, það strík. Þannig að við erum að sjá góðan leik núna. Þetta byrjaði svolítið one-sided, endaði hinum einn en Venus komum með tempo, ég er alltaf að tala um það. Já, nei, tempo. Þeir eru glóðin að þreytta því hversu oft ég er að segja tempo. En þær eru komum með tempo. Venus, þær töpuðu rosalega feitt í byrjun og voru bara, let's turn this around. Ég segi þetta allir í síðastildinni, það er bara rythmi. Já, ég segi tempo. Það er svona meira svona 80s jazz stemning á því. Tempo. 80s jazz. Ekki jazz, hvað er ég að segja? Svona 80s, svona fitness yoga. Nei, ég veit nákvæmlega hvað þú tala um. Svona... Já, svona mjög litrík föt, dans upp á sviði, strákar með krullað hár niður á hnakka. Tempo. 80s var geggjaði tími, maður. Já, ég þekki það ekki. Ég ekki heldur ái, ég er líka bara... Jæja, ái, áfram gakk, það er Sara hérna. Með Bucky. Bucky bara lélega spissinn í leiknum eða eitthvað. Þetta var ekki Dey að kenna, þetta var bara Bucky. Erla reyndar með frábær skotan á Marshall. Yes. What? Geggjaður haus þarna. Komna reyndar hérna inn á sæt, þær eru 3 hérna í flankinu. Já. Og nú... Vitaður að því. Það er bara málið, Venus eru búin að vera... Já, ég held að þetta sé... Ég held sér svolítið erfitt fyrir Valkyrjur. Það eru bara með pistols. Þetta er kannski... Já, auðvitað reynir þetta. Ég held að væru með byssur á sér, en... Eru hún reynda með Reisneit, gæti gert smá skaðin á backside. Fá ekki að fara inn á sætið, Issy, hún getur fengið að skjóta en hún fær ekki að koma inn á sætið. Þetta er garantít round fyrir Venus og ekki bara... Já, þetta er komið í 11. Það þurfa 1 til að fá að map point. Já. Ég er bara að spá hvað breyttist hérna hjá Jötunn Valkyrju, eða hvort að eitthvað breyttist hjá Jötunn Valkyrju eða hvort að eitthvað breyttist hjá Venus. Sko, þegar Venus voru, bæði hægt að segja, þegar Venus náttúrulega bara, við sögum það hann, allt í einu fór vélinn í gang, en Valkyrjur, sko, þegar að Venus byrjuðu að taka þetta strík, Valkyrjur lítur samt ennþá út fyrir að vera með eitthvað hræðjar á móti, en nú finnst mér aðeins vera búin að dofna ljósi hjá þeim. Það er svona... En við vorum að horfa á pistols, þannig að það kannski ekki ósnend að segja. Við sjáum það svolítið út frá þessu rándið. Þetta er líka mjög mikilvægt ránd. Fullt kaup, beggja liða og já, map point eða... Jötunn Valkyrjur verða að vinna þetta ránd. Eru reyndar með Dey með ulti og Margarita. Mjög góð ult til þess að taka sæt eða þá spila postplant. Við langar að sjá Gekko ulti hérna inn á sæt og svo spila Brim ulti í postplant. Í besta scenario, þar að segja. En þá 5 á móti 5. Joke, þær eru á defense. Wow, hvað er ég að segja? Lurk á A-sætinu, það er ennþá til staðar, bara Sara. Hún er ekki búin að vera mikið að spila lurk, eða það? Ekki í þessum attacker helming, eða nokkuð?
Það er að halda því mjög vel með hann með doppelholdiðina á Showers. Einu hoppaðan upp og einn tilbúin að skjóta. Smá að bugga þarna, en þá er þetta eiginlega bara svisshæst. Nú er lurkið B-megin og þetta virðist vera attack á A-ið. Þannig að það verður gaman að sjá hvort hún geri first initiative á B-inu eða hvort þetta sé bara að fara að refsa. Hún virðist ekkert að klera þetta á B-inu. Mittist þetta, nei, ofsnæmt kól hjá Ímu. Það var manneskja alveg ofan í henni. Erla, hún líka tekur bara long controlli út frá þessu. Þetta er svo vel spilað hjá þeim. Gjörsamlega héldu sætinu á lockdown. Færðu sig ekki út frá pressinu sem að Sara gerði, breytti engu. Jötun Valkyrjur spiluðu þetta round upp á 10. Það var mjög flott round. Ég er mjög ánægð að sjá hvernig það notaði brimholtið. Það er einmitt... Stoppuðu það strax bara. Fengu sound cueið að TP var í gegn inn í húka. Kom smá timing þannig með beigði smá, oltaði húka og fekk einmitt bara rosalega mikið skadu því. Líka bara gaf þeim tíma til að koma í retakið eða rotata áður en að það varð full attack. Þetta var bara gullfallegt roundsæm og ef þú geta replikata þetta út leikinn þá held ég að við séum að fara að fá nýjafna leik. Jafnvel overtime. Mögulega, ég er til í overtime. Sko, við erum með Izzy með ult, Margarita með ult, Gekko-ultið virkar mjög vel hérna í retake. Sérstaklega á hennu, má ég benda á, þar sem það mikilvægast er að retaka lamps. Hvað er betra að retaka lamps en Gekko-ultið? Just saying. Fair. Þannig að mér langar að sjá þær spila meira svona retake-sided hérna á A. Og Ylvasabi er komið með ult. Tóku hérna spacið í Showers. Erla er held ég ennþá toppnum og þessi práli kemur á góðan tíma en dugur ekki til. Þetta er tvöföld opnun hjá Venus og það er strax aftur yfir á þeirra sæti. Ég held þessi aðeins og erfitt fyrir þær og ég held að sé búin að kalla þetta bara af. Eða það? Nei, hérna kemur Gekko-ultið. Þetta er líka mikilvægt. Gekko-ultið er mjög gott á móti hérna Viper. Stokkið út. Tengir 2 stokkninir. Ylvasabi, þetta eru 2 kill. Nei! Aspis! Hvað er að gerast? Ég trúi þess ekki. Það er enginn. Nei! Þetta var svo... my god. No way að þetta gerðist. Ylvasabi! Horfðu fyrir aftan þig, please. Þetta var eins og í hryllingsmynd. Það var óþægilegt sem ég hef séð. Ég var til í að heyra koms hjá þeim eftir á. En þetta var perfect. Þetta var perfect. Allt hjá Margarítu, bara perfect. Bara ekki nógu vel hlerað. Ekki nógu vel hlerað, það er svo sárt. Það er svo sárt. Kemur fyrir bestu menn. Oh my god. Þetta er samt ekki búið. Þetta er ekki búið. Þau vita að þetta var eiginlega ástæðan fyrir þetta var perfect retake hjá þeim. Já, það verða að lokka inn eftir þetta. Því veit að þetta, eftir svona klúður þá er þetta bara ok. Lockin in. Lockin. Viper alltaf kemur í gegn hérna á shortinu. Geta ekki tekið space-ina í lamps. Mjög fínt ulti. Geta heldur ekki að fara í TP-ið. Lokkar of rosalega mikið space. Minnst þetta eiginlega betra ult en B-long að mínum að þið. Já, ég er alveg sammála því að þetta gefur líka bara... Já, þetta er eiginlega bara mikilvægra svæði þannig sér. Já, hundurinn kemur í gegn. Sér hana í lamps eiginlega. Svo sem ég veit ekki hvort það sé betra enn í B-long. Ég held að þetta gerir svo sem svipað. Eins og ég horfa á þetta þá er líklega að setja 3 menn á B-sætinu. Það er þetta smá kraft að vera að spila nákvæmlega þannig. Jú. Hera komin inn á sæt. Það er þetta eins sem spilar hérna á... Já. Vó, ég bara... Það fór allt í rugg. Já, ég týndist líka. 3 á 4 núna. Þetta er svolítið erfitt fyrir Venus, en þetta lítur betur út fyrir Valkyrjur. Þær eru að fara að taka þetta round með öllu líkindum. Ein manneskja núna eftir og það er Íma, en hún er samt að fara á B. Plantið mun fara niður, en ég get ekki sett að roundið verði Venus megin. Ekki ef þær spila retakið alveg svo áðan og klera bara allt. Og snemt að segja, ekkert Casters Curse hér, en spottuð og ég held að það sé gott sem búið þetta. Yes. Spilaði saman hana, það er bara mjög vel gert. Nú líka komin í 2 stafa tölu og aðeins 2 roundum frá overtime. 10. 12-10. Hvor er með meiri press á sér núna, Venus eða Valkyrjur? Bæði. Sko það er nú match point, það má ekki glemma því, en ef Jötu Valkyrjur vinna næsta round, þá er það smá
Það smá meiri pressa. Já. Við sjáum samt Sunny, það vantar 1 oltinu hjá Sunny og 2 hjá Erla. Það er bara spurning hvað Venus ætla að gera, hvort það vilja taka orbina á Sunny svo þau getur spilað postplant eða nota það, kannski taka spacið B og svo fara A og nota það í lamps, ég veit ekki. Við fáum að sjá bara hvað þeir vilja gera. Ég er að hugsa hvort að þeir reyni að fá opnun án þess að eyða einhverju, sérst ekki fullkommitta í þetta ránd. Sko nú, ég segi það eiginlega bara svona til að vera ekki að eyða últunni ef það skildi þurfa að nota því. Þetta orðbið sinni, já. En Sunny allavega sækir orðbið samt sem áður, þannig að nú er þetta, já eins og ég segi, ég held að þetta spilist út frá hvort þið fái fyrstu opnun og ákveði þetta er rándið eða ekki. Já, Elín komin svolítið fljót á rotateina á B, þær eru samt að fara í áttina A. Ætla hún alltaf lamps? Ég held ekki, please ekki alltaf lamps hérna. Jú, reyndar, það er ekkert svo slemt að alltaf lamps ef hún gera það. En þær eru svo sem að spila aðeins aftarlega á A-inu, ein í Heaven og ein Margarita í CT með svolítið skemmtilegt svona jump spot. Hún er að stökkva yfir, kasta sig sjáir fyrir framan U-hól til að spotta þið sjáir. Þetta er svona, getur líka spamma þarna, já, en þetta er svona ekki deyja. Sko hoppið gera verkum að þú getur hoppað hraðar upp og niður að þú ert að hitta vegg. Já, hún er að skalla vegginn. Þetta er svipað á Ascent. Ok, ég var ekki viss hvort hún væri að skalla vegginn líka. Sko. Já. En þetta er yfir á B, bara last minute og sérðu tíman hjá Venus, þetta getur endað mjög illa fyrir þær, tíminn er hættulegur, það er ein mannskjarna en ég held að plantið sé safe, ó nei, ekki nema spammi gömur en það sleppur, þau leyfa þess að vera, pera með opnun og þetta eru 5, 4, Elín tók svakalegt með svona á mólanum, smá svartana, þurfti ekki að flýta sér að þannig kemur orðið hérna í gegn. Ég held að þetta sé fullkomið, já, ég held að sé bara búið. Ég held að... Margarita með þennan kill á Ímu en mér sýnist þetta mögulega bara að vera búinn. Virkilega gott comeback hjá Venus. Já. Það er já, ég er bara í smá sjokki. Þetta byrjaði rosalega vel fyrir Jötu Valkyrjur. Einmitt 1-7. Já, akkurat. Svo 7-5. Svo allt innu byrjuðu Venus að taka bara rándinn. Svo kom eitthvað svona, já, mér langar að segja, sko, rándinn sem Jötu Valkyrjur töpuðu, það var út af hika. Þær hesitatuðu svo oft, þær eru bara eigum við að gera þetta, eigum við að gera hitt, ég er ekki alveg viss. Sem gerða verkum að þær töpuðu eiginlega á tíma. Það voru 20 sekúndur eftir og þær þurftu síðan bara að rushin á site á rosalega messy hátt. Það var ekkert communication hana, það var ekkert eitthvað, ég ætla að prálega hérna eins og maður gerir þegar maður execute site. Að execute site á svona stuttum og hröðum tíma, það tekur æfingu, það tekur tíma og Jötu Valkyrjur sýndu rosalega bara þær voru búin að vera að æfa sig, sýndu það mjög vel en í þessi rounds þar sem allt í einu tíminn var búinn að því þær voru bara eitthvað við vorum of lengi að hugsa hvað ætlum að gera þá bara fyrir allt í rugg. Þetta var svolítið svona Navi og ég er reyndar að tala um Navi sé svolítið að ég horfi meira á það, þú veist, utan þar að segja en þetta var svolítið svona, þetta voru 2 round sem að þau, ég segi eins og ég segi áðan, það var ekki alltaf það að Venus spiluðu það illa, en þau gátu gefið sér betri tíma þarna, það voru 2 round, þau þurftu bara eitt af þeim. Ég meina 1 roundið hana hjá B-longunum að Viper-oltið, ég held að það sé eiginlega besta dæmi, þær voru bara B-long allt og lengi. Hjekku og lengi að reyna að askvísi, Já, en at some point þá þarftu bara að vera, jæja, stelpur, fyrir maður. Já, það er annað markmið. Eða, jæja, stelpur, full pushum Viper, að því hún þarf annarkort, þegar hún var föst hana hinum einn, hún þarf annarkort að típja, eða hún þarf að hún þarf annarkort að típja eða bara deyja. Já. Þannig, ef þú veist hún er föst í sónu, af hverju myndir ekki pusha hana? Þú ert að refsa hana anyways. Já, líka bara það varstu búin að taka niður últinnar og
Já, þetta var, sko, leikurinn byrjaði hægt. Byrjaði mjög hægt eiginlega bara, en kom mér á óvart að Venus, sko, ég sá bara strax byrjunleiknis, ég hugsaði, ok, Valkyrjur eru, ég sagði ekki upp átt, en ég hugsaði, ok, Valkyrjur eru með þennan leik. Þá meina ég leikinn í kvöld, ekki bara fyrsta map, heldur myndu vinna 2-0 eða 2-1. Ég var farin að halda það, þangað til að Venus sýndu, já, smá mótframlagarna og þá byrjaði þetta, já, orðin vel smurð vélinn hjá þeim og nú lítur þetta miklu betur út. Það var ekki eins mikið bról og ég held að myndi verið í bændi, ég held að yrðu heitari fyrst, en það er kannski bara að segja að þetta hafa verið warm-up-leikunum fyrir þær. Það getur verið og maður sá alveg að Venus voru ekkert að skjóta vel í byrjun. Nei. Alls ekki. Nei, og líka, mér fannst eins og var svona ekki... Miklu betri strött hjá Jötu Valkyrjur. Jötu Valkyrjur spilaði þetta bara rosalega vel í byrjun, en Venus, þær vöknuðu líka við. Það er eiginlega eina leiðin sem getur útskýrt það. Já, ég meina það. Það kom hika í Jötu Valkyrjur, Venus vöknuðu sem gerða verkum að þær fengu tempóið tilbaka. Akkurat. Byrjuðu samt þarna smá aðeins hjá Valkyrjum. Þó að Venus voru að vinna ránd, þá héldu þær áfram að pússa eins og sjávar, voru bara að sækja orðið sín, bara við erum ekki trætta við ykkur. En svo hægt og rólega var svona, jæja, nú eru þið aðeins að koma nálægt okkar skori. Svo bara voru það komnar yfir og héldu, já, tölunni yfir út leikinn. Náðu aldrei leiknum tilbaka hjá Valkyrjum. Þannig að Venus propp fyrir að hafa aldrei gefist upp í þessu leik. Nei. En þetta er ekki búið. Við erum að fara í annan map. Haven og, já. Haven og Lotus. Já, hvor vinnur Haven, heldur við? Burt sér frá hvernig staðan er núna. Hefur séð Jötu Valkyrjur og Haven? Ég reyna að munna eftir því. Ég man ekki hvort ég séð Jötu Valkyrjur og Haven. Ég hef séð Venus á Haven samtímaður. Þær eru ágætar Haven. Ég held að þetta sé, mér langar ekki að segja, en ég held að þetta sé 2-0. Aðalega, ég bara hugsa reynsla og, ok, reynsla, eins og segja, ég þekki leikmennina í Venus, veit að þau eru búin að spila það mikið, en ég þori ekki að fara með það, ég þori ekki að segja að Valkyrjur séu ekki kannski óreyndar í þessu, en ég veit bara að Venus eru það. Og þetta mapp hefur aldrei dottið úr mappulunum nema kannski einu sinni, var það ekki? Jú. Hjá Venus? Já. Nei, já, svo sem minnstamt. Það var alltaf verið þarna og rosalega lítið breytt. Þetta var líka, sko, Bind var picky hjá Jötu Valkyrjum, bæði það. Já. Akkurat, já, það verður líka það, akkurat. Mér minnir það, ef ég er ekki rauklast. Nei. Þá er Haven pickið á Venus sem ég er ekki hissa, þær eru með strött á Haven sem ég veit en ég er bara að spá hvort að Jötu Valkyrjur séu búin að æða það nóg vel. Já, það er nefnilega, já, það er verið að skamma mig fyrir að halda áfram að tala við. Við þurfum að fara í break og við ætlum að gera það, ekki fara of langt. Hendum í stuttar auglýsingar og ekki fá ykkur að pissa en þeim megi fara að pissa. Sækja ykkur að drekka, við sjáumst aftur eftir skamma stund.
Já, verið velkomin aftur í seinni undanúrslitaleik Mílu-deildunar og við vorum að horfa á Bind og það var svakalegu leikur. Þetta var rosalega. Þetta var frábær leikur. Þetta var bara geggjað leikur frá byrjun til enda. Hvað? 3 comebacks, hægt að segja það næstu? Líkum við. Já, byrjaði rosalega vel innan fyrir Jötum Valkyrjur. Venus fengu ykkur nokkuð wins og svo bara kom tempo. Svo allt í hennu kom tempo. Svo fór maður að sjá Valkyrjur svona stíga, ekki gefa þeim sigurinn strax. Fyrst voru þær bara með 11 og áttu eftir að fá map pointið en fengu það síðan en það var ennþá slagur á Valkyrjum alla leið út leikinn en þær þurftu bara 1 round og það er bara nóg. Þú getur hent svo miklum curveballs í óvinna liði þegar þú ert með map pointið. Já, það dugaði bara til og þær sýndu það þær voru með það í huga. En við erum að fara bara beint í næsta leik og það er Haven. Þetta er pickið hjá Venus, held ég. En já, ætti að vera pickið hjá Venus, þannig að erum við þá að fara að sjá Valkyrjur pikka defense eða viltu byrja þar? Minnst Haven vera meira taksett en map og spilar það rétt. Svolítið svo Lotus. Flest 3 side map eru að taksett bara by default. Ég er sammálaði en mér finnst bara svo oft það sem að við vilja bara byrja defense overall en það er ekkert svona of preference eða líka bara hvaða teamkontum með. Já, svo líka kannski bara hvaða lið, við sjáum að Clutch eru það vel polisað lið að þær bara eru aldrei hrædda við að pikka T-set yfir defense þegar þær eru alltaf með eitthvað planað, alltaf með heilan leik fyrir fram að sig. Þannig að við gætum séð það sama T-set sagði já, Counter-Strike í blóðinu, já, vitlausleikur. En ég er búinn að segja operator í hinu leikninu líka, ég fæ skammir beggja megin, sko. Ég er alltaf að púla eitthvað lík dæmi. Já, við erum allir vinir í litlu deildina á Íslandi. Litlu samfélaginu. En já, Haven. Ég er bara spennt að sjá hvað agent þeir byggja. Ég veit cirka tímkampi hjá Venus. Bara því við höfum séð þær spila Haven. Já. Og ég man ekki eftir Jötum Valkyrjur að spila Haven. Og mennskast ekki á stream. Það verður ekki að spila off stream. En ekki on stream, ég man það ekki. Ég bara hreinlega man það ekki. Við sjáum það allavega pikki. Við tölum að það væri mjög loka map, þannig að þetta er svona map control heavy. Þú vilt sækja map control, Margarita er á breach. Þetta er allt lock-in hægra megin. Elima Sabi á Reis aftur. Erla á Sófu. Er þetta lock-in? Þetta er lock-in hjá Jötum Valkyrjur. Þetta er fínt teamkomp hjá Jötun. Ertu sammála Issi í pikkinu að taka Killjoy? Já, Killjoy er ennþá mjög góð. Hún er ennþá mjög góð. Cypher var líka nerfaðan nýla og hann er ennþá góður. Þetta er bara personal preference núna, finnst mér. Það hefur eiginlega alltaf verið á Haven. En þær eru að spila Breach Race á Haven. Hjá Jötun, meðan þær eru að spila Neon Breach hjá Venus. Neon, Sara og Neon. Hvort er betra? Neon Breach. Allan daginn, sorry. Neon Breach. Ég er eiginlega sammálaður því og líka sérstaklega þegar það eru tvö sæta sem að það er bara svo langur gangur til að komast, þú ert með longið og þú ert með, bara longið á báðum sætum. Þarna ertu með stönnið og Neon er bara komin út í enda þessuna áður en þú nærðir rotatinu. Þannig að Ég dyrka að sjá Neon pickið, en annað, bara Sara núna er duelistinn hjá þeim, en hún var í síðasta leik. Sentinel. Já. Áhugavert að sjá þetta change. Já, ég ætlaði með að spyrja hvort það var eitthvað rök fyrir því. Hún var Neon líka þegar það spilaði Haven, þannig að ég er ekki hissa. Nei. Ég er meira hissa að sjá Margarita á Breach. Ok. Ég hef náttúrulega síðan að spila mjög lengi, ég held ég hef aldrei síðan að spila Breach. Ég er ekki að segja að hún verði léleg Breach, en ég er bara hissa að því ég veit hún er góð Sova, ég veit hún er góð Reis. Af hverju er hún ekki á Reis eða Sova? Mitt. Bara mitt take, sorry. En Við getum bara giskað svo mikið. Við getum bara giskað. Það er alltaf leið. Það getur verið að Margarita sé fyll í liðinu. Það er líka að hún getur verið flex. Ég þekki það ekki alveg nógu vel.
eru bæði lið, ég reynda að nefndi þetta ekki á hann, eru bæði lið með alla main liðsmennina sína í line-up? Mér langar að segja það, já. Ég held að líka, bara svona að því að ég tek ekki eftir hennu nafni sem að... Ég sé Day nefnilega í liðinu, hún var ekki í einhverjum nokkru vikum, en Day hefur alltaf verið í main line-upinu. Mér langar að segja þú sé, en ég gæti verið að glast. Á minnskast, þetta eru mjög sterk line-ups. Já, það er ekkert, maður sér engan svona obvious... Hvað er þetta að kemja? Alltaf eitthvað nýtt sem maður lærir í þessu. Byttu, það er straujað hérna inn í garage, sér þetta? Það eru bara komnar inn í garage. Þetta split sé bara... Sjáum þetta bara POV á eina B, en hérna... Þessi er... Smábaba fær inn að kill á Erglu. Kíkir að nota aftur rætklikið. Áskvís, ég ætla að fleyma þig fyrir það. Þetta var slæmt. Þetta var byrju, hver flassaði hana? Ég sá ekki hver flassaði hana. Ég snúði mig við og ég var snýst og rætklikað hana. Sanni flassaði sjálf. Hún allavega fekk að sýst. Þær voru fastar bara allar í default, þannig frábært. Bara mjög flott rítekinni hjá Venus. Já, það er halda boltanum rúlandi bara beint yfir í næsta mapp og eins og við segjum á hann mapp pikki þeirra, eða held ég. Já, mér langar að segja þetta sem mapp pikki þeirra. Nú er ég bara efast út af attacker og defense, en ætli það sé ekki bara það sem að... Miða við, jú, þetta er mapp ekki hjá Venus. Við veitum við. Við fáum bara mennina bak við okkur til að kannski segja okkur að það væri bara geggjað. Þá ættu við að láta okkur, gera okkur að fíblum við það. En... Það vilja að fara í eitthvað skonar B-pushina. B-takeina og Ego, svo sem ekkert surprising. Sanni er þetta tilbúinnan í smoke eftir einhverju pushi. Kemur aftursokki henni í gegn. Er þetta að halda í aldalegin? Rætklikið henni á Erglu. Já, perfect place að... Og bara svar henni að koma Bucky. Af hverju með Bucky? Hún var líka með Bucky hinum meginn sem sendilega núna sem dúlist. Af hverju er hún með Bucky í round 2? Ég ætla ekki að segja þessi BM. Vistu, Bucky er... Ég hata Bucky. Ógeðslega léleg byssa en ógeðslega góð á samtíma. Já, ég sko, það var svona running joke hjá okkur strákunum að spila Bucky, en svo var þetta bara svona, það var einn hjá okkur sem spilar ekkert rosalega mikið, en alltaf þegar hann kom í leikinu á okkur, það var bara, Bucky time, það var eina sem að spila, að hagla þessi gæði. Það var joke, en svo bara, akkur þú alltaf toppfrakkar, bara, hvernig er þetta virka, svo bara, ég er bara ekki sjokkur gæði, ég hugsa riffil, alltaf yfir, en sjokkund það hafa bara svo... Já, það eru suminn sem fíla á. Í svona lokuðu mappi allavega. Og Sara ætlar að hafa Bucky áfram. Verð það bara fínt, hún ætlar að drauga niður garage. Og hún er komin út, sér það, hún er bara komin... Þetta er svo mikið info, en séð er gal. Sjáðu, þær eru með svo mikið spacin á myndinu, þær eru með allt spacið, vita að þessi allar hérna á sé. Bomba fyrir niður. Vita að þessi einhverjar reyndar að píka hana með Bucky, einu smá áhugavert. Nú er ekki gott að vera með Bucky. Nei, Day kom með hana 2 kills. Íma reyndar með Izzy með Spectre, tók smá damage hana. Þá er það, já, thank you. Eru 2 hérna default og svo 1 hérna nálægt áskvísni. Frábært blændinni á Ímu! Geðveikt blind hjá þeim. Ég á ekki til orð, þetta var svo úthugsað. Elima Sabi núna 1 og Íma með allt og lág hestöfl á sér, en hún veit hvað hún er, en dugur ekki til. Það er fyrsta rándið núna fyrir Valkyrjurnar. Elima Sabi tryggir það og já, tekur byssu með yfir í næsta ránd. Allt og tæft ránd, samsemaður. Allt og tæft ránd. Það er þykir þetta. Vel spilaði samt hérna hjá Venus. Þær voru með ákvæði stratt hérna á bónus. Strauðið niður bara mitt. Fóru bara í innsta flankina og sé reyndar meikar engan sens að vera að píka longið með Bucky, en bara in the moment þá var það kannski bara gert. Og hérna síðan alltaf eftir það, Íma með frábært flash, áskveðs með kill, bara vel spilað, menn séð. Þær eru með hérna klassíska A-main pushið, ég sé þetta nokkur sinnum, þær gerðu þetta hérna... Já, þær gerðu það á kröflu. Ég held ég að við séum að gera það á kröflu. Þetta er líka bara klassísk strattina með Neon Breach. Áskilsendar í hérna á logs er tekið niður hana frá þau, en þær verða bara að bíða hérna. Það eru 4 saman sem geta retakað. Pera með sjokkdart. Veit reyndar ekki hvernig. Þær eru með high-low setup hérna. Íma með hérna kill á Ímu. Störu blindar, en byttu. Ok, snerist þetta allt í hennu bara við.
2 á móti 4 og þær eru að spila saman hérna. Þær verða að spila saman hérna. Smókurinn aðeins of seint en tíminn á bombunni signi. Damon Quadra hérna. Þetta gerist mjög hratt en þær alltaf ekki að kvarta út af því. Það leit eiginlega allt í lagi út hjá Venus, þetta retake þanga til að, já, það er bara, það er nepp, 2-2 núna og já, ekki gott kaup hjá Venus, þannig að ég býst við að sjá eitthvað skemmtilegt hjá Söru. Er þið ekki að fara að sækja eitthvað info? Er þarna báðar á long sínist mér, hún ásamt. Það vilja svo talda frá sé, hérna Jötun. Íma Omen, já. Hérna Sunny Breach. Ég sé ekki hver með hérna. Þetta er Pera. Já, jú, þetta er Pera. Ég held það var Breach, ég að rugglast. Iljósa meir þetta komin inn á sæt. Þeir, smá treytana, en þeir bara alveg með sé bara on lock. Þá er það bara Pera og bara Sara hérna í retakinu. Ætlaði að save hérna. Nei, það eru með sheriffs, hvað ég að segja? Það er reyna að leita sér að einhverjum. Þarna sjáum við svokallað jiggle infoið og Velín píkar út frá því en svo kemur Erla og klárar þetta. Varðan í hotninu, svingar út frá þessu. Já, komin núna yfir. Það er fyrsta skipti síðan í byrjun helmings bæn, þar sem að þær eru yfir. Já. Og serðu últinn á borðinu, það er nóg í boði og vantar ekki mikið upp á hjá Elínu, Issi og Margarítu. Það er ekki að posta síðana Venus. Já, stönnið. En Jötuvalkir með wallhacks og vita. Já, það eru undan. Þetta er djók, það er enginn með wallhacks. En ég veit hvað að meina, þetta er bara, það er að lesa þetta. Það er að lesa þetta bara eins og bækur. Það er samt verið að lesa begge menn, hún er að halda þessu þarna, hún situr ennþá á miðinu og það er Turretti sem að mun spotta hana, hún skýtur það niður og bakkar út frá því. Vel spilað, ekki láta klemma sig einhvers staðar, en er það of seint. Hún hoppar yfir trippi by the way. Já, heyrðu, það er rétt. En þá lappar Margaríta í það. Þurftu bara einn. Nei, þannig að komið hefði ekki alveg nóg langt í, þannig að lendir á ledsinu, þannig að drefur ekki alveg, það gerir ekki nóg mikið skada. Bomban færa bara niður, en Asquith fær info hvar allir eru og hún hefði kannski bara betur ekki vilja vita það því að hún fær kúlu þarna í höfuðið. Og Sara komin inn á núna, búin að vera hetja, ætlar að vera það, hinga til líka, 2 kills til að opna þetta retake, einmannski eftir og það er Elín Wasabi. Fekk rándirar áðan, getur ekki lokað á þetta, þannig að aftur er þetta jafntefli, hingað, 3-3. Það eru fullt af últum á borðinu núna. Er ég að ruggla? Nei, 3 voru notuð. Nei, ég er að segja eitthvað villust. Já, það er nóg til að últum ennþá. Og það var eina últi sem var notað, það var Asquith. Jöp. Margaríta er einum frá. Spurning hvort það er vilja taka sé, fá últið og svo últinn á sé. Eða hvort það er vilja taka A-space, en við sýnist bara Sara. Er hugsunin að hún pushar út frá örinni ef að Pera sér ekkert eða ef hún sér eitthvað? Þetta er bara saman hvað. Það er bara saman hvað, hún er bara full committed. Jó, þetta er stönnið! Heyrðu, og svo kemur þetta eftir. Af hverju spammar hún ekki? Nei! Þetta kemur sprayið, fær bara einn en ekki seinni Margaríta treyta þetta. Hér kemur últið hjá Peru. Þetta var flott play en þetta var ekki alveg nógu vel executað. Eða bara, já, Jötun Valkyrjur þær bara sátu nógu aftarlega til að tróðu sér inn í hotnu og það var alveg bara besta sem það gáti gert. En hún gat samt wallbangað það. Hefði það gert mikið damage? Já. Hún kannski vissi ekki hvort það var einhver aðri sem myndi svinga eða treyta. Já, það eru örugglega ástæðan. Það er svo sem enga sens, en á saman tíma flott últsátt hjá Peru, fannst það flott og bara Sara píkaði, en já, ekki alveg nóg gott postan á að menninu. Bomba niður núna, 4-4, ennþá nóg til að eftir á últum. Það er ekkert ákveðið hvor liðir að fara að vinna, en retakið það er 100% að fara að gerast. Enginn fellur í þetta últ, þannig að þetta lítur vel út fyrir Valkyrjur að hafa haldið öllum leikmönnum standandi. Trade fyrir trade, það er ennþá jafntefli, 2-2. Erla að sitja á bombunni, ekkert. 2 HP by the way.
Örin eftir 5 sekúndur en bomban verður tekin hálf saman hvað. Flott flassinni og Margarita og Ísarkla klárar þetta með sjokkdart. Sjokkdart. 4 round núna. Ég elska sjokkdart, já, Sova. Ég hata að spila Sova, en sjokkdart er eitt skemmtilegasta ability sem ég veit. Þetta var fyrsti karakterinn minn og þetta var svona fyrsti karakter sem að ég ákvaða að stúdera út frá Pro og ég segi kannski ekki Pro, ég að tala streymirinn á norska. Ég fann aldrei hvað hann heitir, en gæinn sem alltaf að gera line-upin. Já, Average Jonas. Já, Jonas, já, akkurat. Ég byrjaði að því mér fannst svo cool konceptið að double-shot þetta. En ég hætti að spila hann eftir að maður nerfaður í að þú gast ekki fullkill. 9-0 komið í gegn. Já, og strauja hérna yfir. Nær ekki neinu killi. Það er ekkert júr til með henni þegar hún bara er strauð niður. Æ. Gerði Askvís ekkert stönn eða hitta? Sunny. Sunny, afsakið. Mér sýnist hún að við stönnað, en ég held hún að við stönnað bara gras og ekki skilja. Já, hefur ekki farið á neitt. En þá hefði verið fínt hefði hún farið með Söru. En við svo sem sáum ekki nákvæmlega hvað gerðist. En þá er hún í gras og fær bara eitt frítt kill að ná Margarítu. Ætla síðan bara bakki í vörstu. Það er ekki að fara henni gegn gras og ekki að mögulega fara bara, eru bara komin hérna inn á sé. Þannig sjáum við þetta leiðið nýja nerfið hérna á Cypher. Þannig sjáum við bara in action. Bara þetta er spray and pray eins og maður kallar þetta. My god. Er þetta ekki bara valkvið þegar þú sér svona marga bombu? Ég held sér bara, við höfum öll verið þarna. Já, alltaf þeir. Ég hef verið þarna. Þú sérð fyrir 3 killin áður og nær fyrsta killinu. Þannig að þú ert bara full committed í eitthvað. Já. Vinnur sér á halfbæ núna. Jutta Valkyrie eru komin með 5 rounds og eru með rosalega góð ult hérna. Killjoy, Raze og Breach ult. Og Omen, en Omen alltaf er ekkert sérstaklega gott á þessu mappi. Nefnum hún ætlar að gera spurning hvort þú kann að ulta Hell. Örugglega, vonandi. En þá stratti hjá Venus þetta aggressífa push sem það eru búin að vera að gera út allan leikinn, en það virðist bara ekkert vera að bugga Venus neitt. Nei. Þannig er ultið komið í gegn. Það eru 3 ult sem komið í gegn. Killjoy, Raze og Omen ult. Omen er komin í Heaven. Það koma fleiri. Fyrir niður, flott hjá henni bara beila, tók alveg slætti mikið damage, hún er með byssu. Þær eru á halfbæ, þannig að gefa byssuna er ekki sniðt. Þannig að, bara sem hún komin í flank. Sér að það seinni nær ekki tengja við hann. Hvað? Jú, ok, þetta er allt í einu orðið round fyrir þær. Og þær fara inn út frá þessu, 4 og 3 í lélegra kaupi, en samt með fleiri tölur. 1 trade betra en ekkert og nú er bara ein manneski eftir. Sara tikkar bombuna en heldur henni ekki, tikkar hana aftur og slópíka Erlu er perfekt. Það átti ekki að vinna þetta round af því að þær voru með lélega kaup, en djöfull gerði Sara góða tilraun. Já, þetta var allt og tæft. Þetta var allt og tæft. Frábært flankdana hjá bara svo, já, bara... Það er nefnilega þetta er búið að vera planið frá byrjun til enda. Það er bara Sara að sækja í eitthvað, en Venus er alltaf bara, þó svo að hún sækir makkotril, leifum henni bara að vera. Fekk þetta geggja að hausa þarna, en þau spilaði þetta samt alveg vel, voru 2 meðri línur á hana, en náðu bara ekki tengingunni við hana. En samt sem áður, taka roundið á hárspreitt, en þykja það samt. Hér yfir á C, það er strattið í þetta skipti, og ég ætlaði að segja full commit, en bomban hengur aðeins lengur, en ég held samt að það sé full commit, komin inn á sætið Wasabiinn hérna og nær að halda sér lifandi. Þetta er mjög gott. Ég elskast þér Cypher Nurse. Ergla að koma með plantina niður og þá eru þær komnar í 5-5 retake. Margarita er reyndar enda með Breach ult. Já. Spurning hvort hún notaði núna Isli með killa, Það verður ekki notað þessu rondi. Ég held að sé alveg ómögulegt. Situr á þessu bara. Þetta er gott, virkilega gott ult. Og þá, það er eiginlega 1 HP. Íma er í gras. Það er píka Erla reyndar með. Ég elska þetta. Píkars advantage, ekki píkars advantage, angle advantage þannig.
og þá þarf Pera bara að sefa. Ekki að segja corner sentences, hvað rétt orðið þetta? Ég veit hvort að tala ég held að það sé bara... Því fjær hotnir svo vart því meiri líkur að þú sjáir aðlan á undan. Já. Ég veit ekki hvað... Ég held að það sé bara angle advantage. Já, þetta eitthvað mér minnir það. Svo femmari sem að leiki þá bara right eye angle, dominant eye angle eitthvað. Já, þetta er bara, it's a whole science. Já, þetta er... Ég er ennþá ekki alveg dottin í það, sko. Ég swinga þegar ég vil swinga. Ég ákvað bara þegar ég síðast spilaði, ég tók þátt í fyrstu deildinni sem að Rísi hélt fyrir Counter-Strike, tók þátt í henni. Það var samt eiginlega bara svona hobby þá, en þegar ég var að spila með einum sem var að tala eitthvað right eye dominance eitthvað, þá er ég að tala að eitt auga er alltaf meira dominant eitthvað svoleiðis, að þú getur fundið út eitthvað, að þú blikkar eitthvað, hann var bara að tala og lýsa þetta fyrir mér út frá hvor meini ég ætti að vera með byssu, ég bara gamli, ég hef heyrt þetta líka. Þetta er aðeins svo mikið. Ég held að það sé bara orðið placebo-effekt á þegar þú ert komin út í svona mikið rugl, Þú veist, ef ég tapa fight, þá var alveg, þetta er stóllinn, þetta er lyklaborðið, skjárinn ekki réttur. Já, þetta er crosshairið. Ég er með vittlust auga peakers advantage, komum út í rugl þá, að mínum mati. En, fyndið, en þetta er ekki fyndið fyrir Venus, held ég. Þeirra Mappik og Sara ekki að fá nóg, eða bara það yfir höfuð. Þetta er... Jötu Valkyrjur alveg að liggja við eðilegja þar í takkjálfingum. Þeir eru að taka þessi sætt mjög vel og halda því líka. Ég ætla ekki að segja neitt upphátt, en þetta lítur vel fyrir eitt liðið. Ég ætla að segja upphátt, þetta lítur mjög vel út fyrir Jötu Valkyrjur. Þar fór það. Og yfir á æð, það verður... Hér er þetta með... Never mind! Kassis kurs, sorry! What? Þetta er hægt að koma nú óvart, Maður veit þetta bara, Það er reyndar ein eftir hérna. Ég þarf að hætta að tala. Hvað er ég að segja? Þetta er bara flawless á mótið þér líka, Nei, hún er einum. Sjokkdart. Ekki alveg. Þú meinar hún er ekki einum? Nei, ég var ekki einhver. Ok, ég er hægt að tala. Þetta leit mjög vel út, en svo bara gammalstökkaði þér. 4-7. Þetta lítur út fyrir að endurtaka sig staðan. Bara ekki eins og á... Ekki segja þetta. Já. Nei. Ég predikt ekki neitt. Já. Vil langar að sjá. Venus eru með Sóvaldi. Þetta reyndar, getur verið smá erfitt ránd fyrir Geggjuð sjóttast, en tekur ekki seinni vörun á hana, hún situr alltaf kjör, getur verið að sleppja píkana, já, Pera með allt sem heitir engan held ég, bara Sara með reyndar First Blood á Elin Wasabi, komin til að hjálpa áskvisti inn á side, flott aftursvakt, það eru bara agla komnirina til að hjálpa inn á sé. Bara svo að koma átleginn í gegn og Ergla með þessa flott skot. Það eru 3-2 Izzy með killan á Ímur rétt í TP-unu. Einn á logs og einn á backside. Það eru báðar 30 HP. Það verða að spila saman. Píka, já! Izzy klárar þetta, þá er það 4-8 fyrst helmingurinn. Ok, það er ekki eins og áðan. Það er aðeins breytingina, 4-8. En fyrir Valkyrjum, ég var svo ánægð að sjá þær spila saman hana. Það var af hverju ég öskaraði já, að því fyrst á mig Ergla píkaði út sér long og Izzy var svo tilbúin að hjálpa henni. Þetta var frábært. Við höldum með góðum leik. Nákvæmlega. Ekki að láta miskilja að við séum eitthvað bæjast hérna, en það er eiginlega... Er eitthvað sem heitir unbiased samt sem öður? Nei, eins og ég segi, þú veist, ef að ég sé lið spila illa og kóla ég það út. Ef að lið spila vel, þá kóla ég það líka út. En það þýðir ekki maður haldi með liðinu per se. Við þykir vænt öll leikmenn sem við erum að spila. Við elskum alla. Við elskum ykkur líka í chatinu. Eitt hjarta. Hjarta fyrir ykkur. Bara Sara, hún er með eitt stórt hjarta, en hún er með ennþá starri... Nei! Hún næri þessu! Blindið fór rétt framjá.
bara svona komið með First Blood en á pistol. Það eru nú komnar eiginlega bara inn á sér. Mér finnst áhugavert reyndar að sjá Issy með full setupina á B-set. Ég veit ekki hversu mikið minnst það ekki sniðugt pistol strat en I digress. Erla með hérna killin á Sunny og Ásquís með double killin á móti. Ég er alveg að halda B-setinu hérna. Ef hún delayir hérna þá er hún að spila... Margarita bara swingar hana! Pera hérna með lurku ykkur að sér það. Stunni gerir ekki neitt og neitt. Netvinun! Já, hún kólar þetta út, það eru báðar... Hún er frábært lurkina! Já, beautiful, nær ekki tengingunni, tekur einn og þaðan eftir það píkar bara Sara. Perfect crossplay þarna hjá þeim. Frábært rándina hjá Venus og mjög unfortunate hjá Tay með hérna blendið. Já. Þetta er svo típist Neon dæmi líka. Neon hleypur bara á mann og bara allt timing sem maður veit það bara farið að þú spila á móti Neon. Skelfilegt. Það er skelfilegt. Sjáum hérna skorbortið, Erla er alveg að standa sig mjög vel hérna 15-9 og hérna bara Sara 14-9 hérna toffrag hjá Venus. Sýnist að vilja fara í svolítið heavy A-main push. Sara komin, hún standa sjálf á sig. Ó nei. Það var ekki að búast þessu pussi, þetta er svo gott puss hjá henni, Erlu. Nei, Wasabi segi ég, en Sunny með triple til að stöðva þetta. Við vorum að horfa á Ígó, en hún spilaði þetta rétt. Hélt aðeins aftarlega og bara fór í þetta á treytið. Það eru 2 leikmenn komnir nógu nálægt. 1 leikmann aðeins og aftarlega í lurki, verði ég að segja. En þetta er ekki ránd sem það er eiga að vinna, þær eru í spari. Það reyna að gera eitthvað úr þessu, sitja samt bara í smoke. Stökkva hérna út og það er line of Sunny og við sjáum fyrsta aceið í held ég bara þessari leikja seríu held ég. Já. Það ekki? Ég var að bíða eftir ace. Sunny komið með frábært aceina. 1 stykki eco ace. Ace er ace. Ace er ace. Það var bara spurning hvað hérna YouTube Valkyrie gera hérna í rándum með 3 og bónus þar að segja. Eru reyndar með frábært bæ hérna hjá, ekki frábært, bara alveg fínt bæ hérna hjá Venus. Það sem einu með Vandal og 3 eru með Bulldogs og svo er bara Sara með Ghost en hún er Neon þannig skiptir það eitthvað miklu máli. Hún hleypur bara inn og tekur space og það er bara nóg gott. Það er nefnilega það. Og hún er einmitt hérna framalega, hún er búin að vera að atast mjög mikið í garage-inu upp að þessu, hún er búin að vera að skjóta bottan, veit nákvæmlega hvað hann er staðsettur. Þetta skipti var hann kannski ekki bakvið, ég veit ekki hvernig hún tók hann út. En hann er allavega át, þannig að þau þurfa að hafa auga með garage eins og hún er að gera þarna Pera. Eða ásakið Íma, nei. Nöfn, skiptir ekki máli, en já. Issy, þarna er það. Já. Ásquís er eitthvað að prakkarast þannig á B-inu. Sér þetta, hún strauja Sara út, þetta er allt út frá ykkur, já, þetta er bara millisekundar decision hérna og hún rugglar í þeir stígur í fótinn og nær einu, þetta er ok, nær einu. Sunny reynda með frábært treytan á móti. Sunny er búin að vera rosalega góð í að treyta hérna Söru. Hún alltaf fekk bara frábært ace fyrir það í síðasta leik og hérna, og þess að kjöra það sæti núna út af því og það er mitt, þú ert að spila Flash Initiator, Sunny með annað kill reyndar Margarita stoppar þetta en ef þú spila Initiator með Duelist, þú ert The Trader. Elín Wasabi komin inn og sæt. Íma er að spila á long og svo er eina að spila hérna á garage, sýnist mér. Það er dingi á Ásquísi, bittu, hún far annan í kjölfarið, hvernig, hún er dingu niður. Það verður að spila saman. Ég held að Erla fái þetta ekki, ætla ég að segja. Hún náði já! Íma með klötsina í bónusrandinu. Hún þurfti að stikka Erla þarna og ég held að Íma hafi vitað það, þar leiti píkar, ekki trætt við það, þó að hún hefði fallið þarna, þá hefði ekki verið tíminn til að deffa restina af bombunni. Þannig að við sjáum þarna 7. rándið fyrir Venus og það eru að fara að nálgast núna Valkyrum. Þetta er bara, leikirnir hafa ekki verið jafnir upp á þessu. Þeir eru búin að vera, þeir enda jafnir. Þeir enda jafnir en þeir eru ekki búin að vera jafnir hingað til það. Það er eins og bæði liðin séu bara miklu betri á attack. Já, þetta er áhugavert. Þau allavega bæði lið. Já, á þeim helmingi sem þeir byrja. Bæði lið
Attack, já, það er rétt. Bæði lið ættu allavega að stúdera báða leikina, það er eitthvað af flop sem að þau geta farið yfir þar. Já, þetta er það sem að Sara er búin að vera að gera. Hún er búin að spamma bottan í gegn núna, fór hann aðeins aftar, þannig að spilur viti af honum. Hún heyrir í honum. Hún heyrir í honum. En svo þetta fyndi að sjá það, hún missar algjörlega. Rétt svo missa bottanum. Alveg bara, hvað er armar á bottanum? Þetta er bara einu vinstból botti, Issi bara, hvað er í gangi? Bottin ekkert að taka neitt damage. Nei. Áskus með first blood, en Áskus með double killina á shortinu. Hvaðan kom það? Þeir voru að double swinga í sewers. Já, ég glemmi, þetta er, spar hjá... Það var að pusha. Þetta er svo gott, ég held að hún búist ekki við þessu. Áskus kom eftir að hún er tilbúin í Ace, hún er tilbúin í Ace. Er þetta annað Ego Ace? Þetta er annað Ego Ace! Það virðist vera, nei! Kúlan! Það komið annað Ace-ina hjá Venus. Kjamuna mjóur. Scared me there, Áskus. Já, ángríns. Scared me there. 2 Ace og... Minnst reyndar fyndi hvernig þú veist, í flestum scenarios þar sem þú ert að fá kills þannig á móti verið byssum, þá ertu með smá svona ég ætla ekki að gefa þeim byssunum mína. Já, ég veit. En Áskus bara, ég vil fá Ace-ið, gef mér það. Ég veit hvað fór í CT og drapa. Þetta er líka svona, sko, þú veist út á móti lélum byssum, þannig að þið langar svolítið bara svona taka það strax niður, en ég veit hvað það meinar. Það er enginn til að treyta hana, hún tekur sensinn. Já, og það virkaði, hún fekk Ace fyrir það. 2 Ace komin á Venus. Nákvæmlega. Leikurinn byrjar bara mjög fælt. Elivasabi reyndar komin í svolítið skemmtilega stöðu. Rétt svo fær kill áður á stönnuð. Það er best case scenario þarna. Hún var alltaf bara að vera stönnuð. Nákvæmlega. En það er enda á 4 og 4. Og þetta er fullkomitt á að allir leikmenn á server komnið til staðar. Bara Sara að reyna að koma sér þarna fyrir í hotnið. Það dugar ekki. Það er ekki að halda áfram með bara retake-ina. Þeir eru 4 saman, 1 komin upp Heaven og 3 sem koma inn frá CT. Við sjáum Sunny er í Hell og Pera er í Graffiti til þess að treyta frábærstan sem kemur hana Hoa Sovadart. Pera í smá bobba hana en Sunny með Issi Day með treytarinn á móti, þá er Ima 1 eftir á móti 3. Smokey kemur í gegn, hún er í rosalega stöðu nær Margréti en það er ekki alveg nóg. Komnar yfir aftur og Jötu Valkyrie komna með 9 rounds, en Venus ekki langt á eftir. Nei. Alls ekki, tæpurleikur. Pressan er árlega meira á Valkyrinu því að þetta er do or die fyrir þær. Já, þær verða að vinna hana leik. Venus hafa 3. mappið, vilja ekkert fara þangað, en hafa það að minnsta kosti. Þannig að ég held að pressan sem minni á þeim þangað til að þær fara í, ef þær fara í 3. mapp. Já. En aðeins svo fljótur á mér að fara að segja það, þannig að það er allavega mjög stutt í últ hjá 3 leikmennum hérna hjá Venus, en ekkert sem að vera að pæla í núna, það er bara gun round og lítur út fyrir að vera séð, en það er verið að pússa hérna í bakið á þér hjá A, greiðrætt info ef hún svingar út frá þessu sem hún ætlar að gera, virðist vera, en... Það sem líka enginn að spila en á CM, það er rétt. Þær geta tekið séð eiginlega bara frýtt leikum við. Þær eru mjög hefðina á A, búnar að taka einhvern space-ina á A og eru mjög margarina á B og einhvern nálega garage. Þarna kemur info. Og ætla sýnist mér spila bara retakina á C-inu. Ég hata það ekki. Eiga alla leikmenn bara eftir, ekki að reyna að vera 1 á 1, en þaðan sem þið eruð núna að reyna að finna, Eru komnar rosalega mikið kontról, það er ekki að taka garage, sýnist mér Ergla og Elivasabi, eða ekki fara sér long, sýnist mér, áhugavert. Það er svo sem ekki heldur slemt, en Ima og Pera eru með 2 kills á móti í CT. Þeir eru þá bara 1 eftir, þær verða að spila hana með flanki, þær eru svona full stepping, þannig þær vita af því. Frábært blind hjá Imu, líka frábært skannina, Day með double kill og Ergla með 1, þá er bara Sunny eftir. Sunny reynda með, svaglega eftir hann. Já. Sóvadarsti hjá Erglu bjargaði þessu randi. Já. Sástu þetta? Ég trúi því ekki. Vá!
Og líka tíminn var ekki langur. Var þetta ekki 2 á móti 4? Eða 3? Ég mista því. Þetta var minnst skoðið, Venus voru með man advantage, svo kom þetta frábært skandart hérna hjá Sova og algjörlega björgkvæmst. Erla frábær hérna á Sova. Ég held að þetta var garantít rámt hjá Venus en ég átti ekki vona á þessu. Þetta var flott rítikaðum. Erla hérna efst á bara, skórborti, 20 frögg á henni. Day þar á eftir líka yfir öllum hjá Venus en Venus eru með jafnari leikmenn yfir allt skórbortið og það ástæða fyrir að þær eru hérna í samkeppnin ennþá. Alltaf kemur henni gegn hjá Erlu. Nær 80 damage hérna á Peru en ekkert meira. Elima Sabi með ulti, Day með ulti en á móti bara Sara, hérna Pera og hérna Ima með ult líka. Þannig að spurning bara hvort það ekki að nýta sér það. Það eru eitthvað að reyna að fá infóina á B-inu. Ég veit ekki hvort það séu að gera eitthvað svona insert play á A eða hvort það vilja enda A eða eitthvað. Það eru samt sem aður 4 hérna á B-inu. Já, þetta það svolítið mikið. Það svolítið ómikið fyrir svona lítið sæt. Ég veit ekki alveg af hverju það eru 3. Örin skotin niður og það koma 2 skot frá B-inu. Þið vita að eru 2 leikmenn á B-inu og það þýðir að það hallast í að annarkvort C eða A en það A í þessu tilfelli. Erla hins vegar ætlar ekki að hleypa þeim fritt inn á sæti. Það eitt sem að fellur hérna en Sunny komið svo svakalega framalega. Ég held hennilega ekki. Hún aldrei að fara að klera þetta og byttu feilplantið á besta tíma. Timingið! Þetta var ömurlegt. Pera svolítið low hérna og ég held að geta ekki gert neitt spammið. Þetta örugglega meira sem bara að fara að koma bráðum. Ég held að vita það engin tími eftir. Það verða bara að seifa. Ég trúi ekki að Pera sé lifandi. Elima Sabi reyndar með Pera. Þarna hefði ég haldið inn andanum og bara ekki skotið. Þetta var klúðurinn hjá Venus. Ég skil ekki hérna. Já, þetta var klúðurinn hjá Venus. Það klýrið ekki alveg sætt. Ég skil að Sunny hafi tappað Spike til þess að reyna að beita út Erlu, en þá kom ekta Valorant timing og beit fyrir aftur. Kemur á óvart sko, ef þú horfir á skólpilið, reyndar Issi, Elín og Margarita ekkert langt að eftir, 9-9-7, það enga veginn lélegt skor, en með hvað Erla og Day eru langt yfir, ég vil bara næstu að segja langt yfir væntingum við það sem að þær að gera sem í sinni stöðu, en þær eru ástæða fyrir að þær eru með 11 kills. Ég ætla að segja áðan að ég hefði viljað sjá Issi, Elín og Wasabi stiga aðeins meira upp til að þetta væri garantít mapp fyrir þeim, en það virðist ekki þurfa til. Venus eru allar rock solid, þær eru með mjög gott economy hjá sér núna. Economy, já. Já, ult economy. Ekki að segja það? Jú. Hvað grafið? Það þarna. Já, hún meina það, já. Ó nei. Það fáum við slappa á hnakkan eftir, en já, einni ult hjá Asquith og þú veist, það þurfa þetta að vilja gera þetta competitive. Það samt að segja sama hjá Jötun, Valkyrum, en já, kannski skiptir meira máli í attackinu upp að retakinu. Allavega þetta rétt að sæti til að fara í þetta og klúður þarna á veggnum, en enginn til staðar. Mind you, þær eru að spila retakinu á sig, þær eru með Breach ult, þær eru með Raze ult, þær eru með Omen ult. Þær verða að planta og fara af sætinu. Eða pusha City. Ég alveg sammála þessu. Bara gefa þeim sæti, eða spila nóga aftarlega til að halda öllum leikmönnum lifandi. Því að þær geta ennþá núna pikkað menn. Asquith nær killi á besta tíma því að þau eru full committed í retake, en það gæti þýtt illa fyrir þær. En ekki hinga til, nú bara 3 leikmenn eftir og Sunny flössuð út hérna, kemur spammið á eftir, nei. Á leiðin inn á sæt, verður hún skotið niður, bomban nánast komin upp, já, það deffið og það map pointið fyrir Venus, Valkyrjur meina ég, og við erum að, já, mögulega fara í 3. map. Það Lotus fyrir þangað.
Það verður þá leikur sem að verður jafn alla leið. Já. 7-13. Við erum samt að sjá að Sunny tveimur ults frá tveimur ults frá ultinu sínu. Bara Sunny með ultið sitt og tvö svona ults eins og Cypher og Omen eru líka uppi en geta nýtt sér það til þess að taka admin svo sem en þær eru að lesa það svo sem. Þú verður að nota það núna. Það er engin ástæð til að geima þig lengur. Er það nokkuð? Nei. Þú ert að nota á góðum tíma að þú getur ekki bara poppa nýjan ulti í byrjun alls og Jett. Svo sem ekki. Það eyðist niður. Já. Þú líka heyrir svo mikið í nýjan. Þú veist nákvæmlega hvað hann er. Ekkert trapp, sérstaklega Pera, hún leitar alveg að trappinu líka. Það er svo góð tímasending. Mér finnst mjög áhugavert að þeir eru að spila aggro A en eru síðan með Killjoy A. Það meikar engan sens fyrir mér. Margareta spottar Peru, labba þannig tilbaka. Þannig að þau hafa það info. Þetta er ekkert fullkomitt í garasið. Nei, en það vilja enda A síns mér. Íma með flottan að lurkill og ætlar hún að tími í byrti? Ætlar alltaf í byrti? Alltaf í byrti, please. Núna er tíminn. Blindið er gott. Blindið er virkilega gott. Og veita tveimum þarna, ég held sér full commit núna. Vita það er max 2 á sætinu. Max 2 á A-sætinu. Og það er allt í lagi ef þeir eru 3-4 að fara inn á sætið. 30 sekundur eftir, nægur tími, bomban fer niður. Killjoy með ulti, má ég benda á. Já, það er rétt. Retake ulti fræga. Komið strax niður. Hvað gera þær nú? Hún er með line-up. Þetta er line-up í hotnið. Þær verða að vera tilbúin að skjóta þannig að hann stegi þær. Það virkar. Þetta er búið. Það eru 3 stannar. Þetta er búið. Ég held það. Pera er eina eftir. Frábært aftursökinni á Margarítu. Ég veit svaklega hvort utilinni ég átti vel fyrir. Oh my god. Þetta er búið. Leikurinn búinn. Gull fallegt retake hérna hjá Valkyrum. Þetta er bara, oh my god, þetta var bara amazing. Line-upið líka. Ef viljið læra gott retake, ekki að vera of fljóta á ykkur, tala saman, þau hafa tíma þó að Killjoy ulti fari strax niður af því að það fer ekki strax í gang, en þetta var textbook retake hjá þeim. Ég ekki að segja það, textbook retake. Spiluðu þetta ótrúlega hægt og bara töluðu saman. Þú sást það, allir voru með sitt verkefni í þessu retake og þeir neldu það niður. Já. Þetta er ástæða fyrir að við erum að fara í 3. mapp og þetta er ástæða fyrir að við erum að horfa á undan úrslitaleikin. Hann er ekki búinn. Við vitum ekki, ég get ekki sagt þér hvor liðið er að fara í úrslitin eftir 2 vikur. Nei. Ég get ekki gert. Ekki með þetta. Ég samt sem að þeir segði reyndar í byrjun, ég var smá hrædd þennan lokaleik, þar sem við höfum hort á þær spiluðu Lotus á móti, þessi 2 lið spiluðu Lotus í Best of One og Venus unnu. Ef ég er ekki að rugla, mér langar að segja það. Já. Og þannig ég er alveg smá stressuð. Með við hvernig Venus hafa spilað Lotus, þar eru vel æfðar. Þannig að, og ströttin sem Jötu Valkyru koma með á Lotus voru ekki alveg nógu góður fannst mér. Þannig ég er spennt að sjá hana síðasta leik. Við erum búin að sjá mjög gott frá báðum liðum. Já. En við erum líka búin að sjá smá svona slakk hjá báðum liðum. Eins og gerist. Já. En ég held að þessi leikur sé ekki að fara að skipta máli hvor er með betra ceiling, heldur hvor er að fara að þurrka út öll mistöki sín. Ég held að þetta sé að fara að vera gríðarlega góðu leikur í Lotus líka, 3 mapp eins og þú segir, svipað og Haven. Og ef Jötu Valkyru spilið eins og þeir spilið hérna á Haven, þá er ég bara mjög spennt að sjá það. Og þú ert líka með hurðarnar. Það er munurinn á Haven og Lotus. Þú ert með hurðarnar fyrir rotatin, eða ég segi rotatið öðrum megin. Ég get ekki sagt þér hvað liðið er að fara að vinna. Ég sé engan sem að stendur upp. Ekki þetta þú snúleiki, ég get ekki sagt þetta. Nei, ég held við þurfum bara að fara að komast að því og eftir og ég held að við munum taka pásu þangað til en þeim megið ekki fara langt í að það er spennandi leikur framundan síðasta mappið og við erum að fara að sjá hverjir mæta Clutch í úrslitum eftir 2 vikur. Ekki fara langt.
Ja, verið velkomin aftur og já, við erum að fara yfir í þriðja mappi sem er Lotus. Ef þið sáuð ekki síðasta mapp þá voru að missa af svakalega mappi og ég mæli með að þið farið aftur tilbaka og horfið á það. Það var í Haven, en ekki fyrir að þið horfið á þetta mapp því að við erum að fara í úrslitaleik núna. Það er engin annar séns, það er bara liðið sem vinnur þetta er að fara að mæta Clutch í úrslitum sem að verður eftir 2 vikur. Og við erum ekkert að fara að hanga hérna lengi, við erum að fara beint í Lotus mappið. Það er allir virðast vera ready og til í að fara að spila það og ég held að við séum alveg jafn ready hérna heima og í stúdíónu. Er ekki að segja það? Jú, ég er bara rosalega spennt. Ég veit ekki hvað, ég sagði það áðan, bara þegar leikurinn kláraði, ég get ekki sagt þér hvað liðið lítur betur út núna. Við erum búin að sjá plúsa. Alveg séð, nei, ég veit ekki. Það er ekki, ég sagði það fyrst hérna í byrjun áður en að við fengum einhverja leik í ganga. Ég held að Venus væri með þetta en ég held að hvort liðið sé eitthvað með leikinn í vasanum. Þetta er bara hvor liðið mætir á þennan leikvöll betur undirbúið og kompið skiptir miklu máli. Sérðu eitthvað hérna sem þú vilt benda út? Við erum núna að sjá bara eiginlega mjög svipuð teamcomps á Haven. Við erum að sjá Killjoy hérna hjá Jötu Valkyrjur meðan Cypher hjá Venus eins og á Haven. Eru þetta með double controller svolítið eins og á Bind hjá Venus. Voru með Viper hérna Omen. Alls ekki slæmt á Lotus. Ég hef alveg séð double controller mjög oft. Samt sem áður þá hérna
aftur ég ekkert eitthvað rosalega mikið fyrir double controller og Sentinel en getur virkað, það virkaði fyrir þær á Bind, af hverju ekki bara prófa aftur. Cypher núna aftur pikkuð hjá Söru, þannig að við erum ekki að fara að sjá hana á Duelist. Nei, ég meit ég ætla ekki að segja... Pera núna á Duelist, ég held að það skiptast á. Misti að því, já, fyrst sem ég tók eftir var bara að Sara, hún fer aftur yfir á Cypher þarna og jú, það er Pera á Duelist, það er rétt hjá þér. Pera á Duelist, það skiptast á. Ok. Og við erum að sjá Reis hjá báðum liðum, meikar svo sem mjög mikið sens. Dual controller hjá Venus. Já, einmitt. Meðan bara frekar hefðbundir teamkompina hjá Jötun Valkyrjur eru með Killjoy, Fade, Reis, Omen og Breach. Bara klassist og við sýnast að vilja fara bara í B-start, svolítið eins og þær gerðu fyrst á móti Venus, ég man eftir þessu og það unnu þar á minnum við, þannig við sjáum bara hvernig þetta gengur. Illuminati komin inn á site og tekur bara strax control af Link. Izzy reyndar á lurkinu og nær Sunny sem ætlaði að reyna að skjóta hurðina. Það eru þá 4 saman í reytinginu, 2 Heaven og 2 Shield Link. Róast aðeins niður bomban komin niður. 4 í retake en á móti 5, svolítið erfitt en samt það að fara að reyna en Erla, hún að fara að skeina þeim niður, segir bara því miður, það ekki bara að gerast. Já, eins og síðast þá unnið pistolrundið með eiginlega bara nákvæmlega eins stratt og það bara, þær eru að halda sig við það, bara vel gert. Við taka fyrsta rundið í, 3. mappinu núna og ég segi það aftur, þetta mikilvægur leikur, þetta síðasta mappi sem verður spilað til að tryggja það lið sem sigrar að þau muni mæta Clutch í úrslitum 7. desember eftir 2 vikur og liðið sem tapar hér fer síðan í placement leik upp á 3. og 4. seti sem verður spilað á 5. deginum fyrir það, 5. des. En nóg það, við erum ennþá að spila og við erum eftir að komast að því hvor liðið fær heiðurinn á að mæta Clutch. En það allavega inn á sér núna, ætlaði ég að segja, en ekki alveg full committa hjá þeim. Með hurðina við hliðina á sér, en það eru nánast allir leikmenn komnir á vinstri hluta mapsins. En smá vafi hjá Venus færa sig aftur yfir á AF. Sömuleiðis gera þær það líka hjá Valkyrum. Vilja ekkert með þetta hafa, en utility mikið búið að eyðast hjá Venus, en það full commit núna á AF. Per mitt einin að jumpspotta frá stairs, ætti að spotta, svo sem skiptir einhver máli því það eru búin að smoka. Unknowið komið í gang og það held ég bara confirmed, það eru að fara á A, það nánast engin tími til að fara tilbaka. Með trappið á flankinu þannig að það geta huggað sér við það. En loka staðurinn. Erla neglir niður plantið Þetta plant fyrir 3 samt sem aður, þannig að þær geta eiginlega ekki spila mikið fyrir megin, heldur verða að spila inn á 3. Getur verið smá hættulegt á móti E-Coast, en þetta er frábært stönn. Eftir þetta en right-click alveg nóg. Bara Sara og Áskvís með 2 kills. Izzy reyndar með báðar sem reyna på sig út úr dugout. Frábært blend hjá Sunny. Eru Venus að vinna þetta með lélegra kaupi? Getur verið. Íma með double-killina og það klárar það. Ok. Ég var að fara að segja, ég veit ekki alveg af hverju það voru ekki swinga með fyrsta blendinu sem gera verkum á Sara dóa því hún swingaði seint. En síðan swingaði þær og darbaði báðar. Má með Guardian á sér þarna, ég reyndar átti ekki von á því, ég sagði lélegra kaup en það alltaf hægt að argjúa að það sé betra. Ég held hún tók því upp. Já, það ekki, ok, það hlaut að vera. Jú, miðað við peningana allavega hjá henni, það hlýtur það að vera rétt við þér. En þá mitt, þá getur verið smá, þá tempóið, ef ég má segja, tempóið hjá Jötun Valkyrjur. Stöðvað. Það eru núna einmitt á low buy. Ætla að fara í B-push sínist mér með Izzy á lurkunina á A. Pera ætla að taka Orbina, taka einmitt A-spacið, ætla sem bara fara í byrtu. Það eru með Cypher-kamina á A, ég veit reyndar ekki hvað hún Íma með reyndar spammið henni í gegn.
Sitja enda á kamerunni, hún núna að kíkja, finnur þarna... Hvar þetta Cam? Hvar sett hún þetta Cam? Þetta eitthvað staðar upp í loftinu. Já, þetta vera, býtu, það ofan í rampinu? Ég held það. Það minnst sko að enda uppi, þannig að þetta ekki mjög sjóanlegt. Observer, redda þessu. Já. Hvar þetta Cam? Hvar þetta Cam? Ó, það þannig uppi, við sjáum það. Ég sé það ekki. Þannig á hringinn, þannig efst uppi. Já, það náðast út fyrir. Ok, ég vissi ekki að þú getur farið. Ok. Leið og hann fyrir fríkam fyrir okkur þá bara, nei, við spottum, þurfum þetta ekki. Já, ég ætlaði að gíska að Kemi væri þannig, en ég hef aldrei sett þetta Kemi. Nei, ég vissi ekki að vera hægt. Ég fíla, hún... Ertu þá með allan hringinn, getur þá... Þú bara allt sætið niður, eiginlega, nema... Ég hef svo sem ekki prófað þetta, þannig ég veit... Ég ætla að þetta fer í vopnabúri á mér, ekki að ég spila Cypher, en ég mun klárlega nefna þetta. Ég hef ekki spilað Lotus í mjög langan tíma... Lotus er alltaf að fara úr mappúlinu. Ég vissi það, en já, það er enda rétt, bara horfðið þér. En ég spila rosalega mikið 10 manna leiki og svona, og Lotus einhvern veginn aldrei... Reyndar, það voru að koma nýja fréttir bara rétt áður en útsendingin byrjaði. Ok. Að í patch... 10.10 eða eitthvað að Ascent og Sunset eru að fara út úr mappúlinu loksins Ascent, fyrst skiptið og þá í staðinn koma Lotus og Fracture aftur. Yep. Sko, ég var aldrei Fracture fan en Fracture mátti eiga það að það var allt öðruvísi mapp, það spilaðist allt öðruvísi og það er gott að hafa svona tilbreytingu í mappúlinu. Ég elskaði IGL af Fracture. Mér fannst það var rosa mikið chaos. Var, oh my god. Ég veit hvað þú meinar það, af því að það er rosalega gaman að hræra í defense-sætinu þar, af því að þeir eru einhvern veginn allir í miðjunni, þetta er svona öðruvísi og það er rosalega erfitt að loka, eða gott að loka fólkið inn á sætinu, festa það bara. Nákvæmlega. Skemmtilegu tilbreyting, en það, Lotus er ennþá í, þessu mappúli. Þessu mappúli hjá okkur, en ekki kom. Yfir á sig, það verðist vera fullkommitt, ætla ég að segja, en það var það ekki síðast. Barasar hefur eiginlega alltaf verið á aðinu og einmitt rándi sem hún fyrir af að þá farið þær sé. Það er, tell me about it. En hérna, þær eru smástaldra við. Sko ég spottar Issi þarna. Fór aðeins og snemma á þessu lurki hana. Allt í lagi, gerir sér bestu menn. En hérna, þá er bara, það er ekki bara frísena og kannski bara explode inside. Þessi late execute en fullkommitt. Þetta blind er svo gott. Situr á blindinu á besta tíma og það er þannig að Pera getur bara stokkið í þetta, ultið út, tengir ekki en hún spottaði 100% neitinn tekin upp en hún veit hvað báðir eru. Einn vinstri og einn hægri. Hún ætlar að reyna þetta held ég. Hún má alveg gera það. Kittlar en hún er 1 HP, hún hitt hann í tásunar. Það eru báðar bara 1 HP líka við. Og hérna, það er ekki að vera þólum og það eru ekkert að púsja út, það eru með spæk. Já, Pera strækar mér ekki eins og svona clip-hunter og það er value að hafa það. Er ekkert að segja það? Það er, ég þekki nú Peru og ég veit ekki hvort ég finnir það samanlega. Nó, ok. En hún allavega, hún gerir sig grein fyrir að þessi leikur skiptir máli. Í þessu scenaríu, það voru hann ekki. Kannski í þessu scenaríu, ok. En hérna, minnst bara fínt að Jötu Valkyrjur eru að segja hana. Þær geta ekki unnundar án, þannig þær bara spara þessar byssur. Já, nú sko, Jötu Valkyrjur eru á attack-helming og Lotus er rosalega vel þekkt sem attack-sided map og ef eitthvað bara rosalega attack-sided map. Þetta er ekki eins og Haven að Bind þar sem þetta er svona stundum með það attack-sided, stundum með það defense-sided. Lotus alltaf attack-sided. Já, og eins og það er hann þryggjasæta möppin. Þetta er erfiðara fyrir defenders að sjá 3 sæt heldur en 2 sæt. Ég sagði eitthvað til mann, þetta er eins og að vera mid-control bara með bomb-sæti, en ok, það er 1 for 1 hérna. 1 for 1. Er það worth of defense? Ekki alveg. Nei, verra á defense. Þegar þú þinnir alltaf út vörnina í rauninni. En ég meina þau þykja það í því scenaríói en 3-1 fyrir Venus. Þetta lítur betur út fyrir þær en við erum búin að sjá það í kvöld að það skiptir engu máli hver er með lítið þannig að það er allavega allt og snemmt að segja það. En þetta er
inn á A1, bomban fer niður, held ég í friði. Margarita þetta var tryggið það hérna, afhausar Askvísi og... Sen er eitt að Íma reynar að spamma hann í gegnum boxið. Það eru að spila heavy en að 3, geta svo sem eiginlega ekkert annað. Verðist vera eins og þeir vilja taka aðeins meira space en að vera að spila allar 4 saman inn á 3, sem er bara mjög snið. Íma reyndar... What? Yfir út frá engu og hún er full commit í þetta. Það eru 2 eftir núna. Sunny er 1 á B, low, en hún þarf að fá 4K en getur ekki gert það aðeins og mikið að byggja það. En já, ok. Hvað var þetta skot? Það var geggjað. Jesus Christ. Fáum þetta örugglega á replayinu. En wow, þetta var eitthvað. En fá ekki þetta round. Það er Valkyrie sem að sækja sér seinna roundið í attack-helmingi. Ekki best að heilbrigðasta kaupi hjá þeim. Lélir skildir hérna á Margareta, Elínu og Day. En... Af hverju hann ekki fara half shield, Erla og droppa Day? Maður spyr sig. Það er svoleiðis. Já, jú, það er rétt hjá þér. Maður spyr sig. Ég veit svo sem ekki hvort að þetta sé eitthvað shield sem hún getur ekki selt eða eitthvað svoleiðis, en what er Við getum bara gískað. Við getum bara gískað. Við erum með hérna A-push, Pera er komin í smá rottistarðana, það er að reyna að spamma, en vita þeir af þeim? Það er klera hana, alla leið, já. Elín Wasabi lætur ekki blekkja sig. Nei, alls ekki. En nú aftur, róast aftur niður. Þetta er mjög svipað á áðan þar sem að þau fá þetta trade og það er þeim í hag oftast. Hún fekk reyndar geggju 2 fröggarna, hún Íma, en það var aldrei partur af planinu. Ekkert að segja að það sé þetta indikeita það, en þetta er mjög vel að voita. Prowler Askvís á perfektum tíma kemur í tradeið, en nú er þetta svolítið erfitt. Þetta er 2v2, Killjoy er með ulti uppi, en samt þessum tíma er Erla 30 HP, þannig að hérna, bæði Barasara og Íma eru tilbúnar. Og veitu hvað báðar eru? Það var Íma komin inn að 1-2. Blindið segir þeim nákvæmlega hvar hún er staðsett. Hún er með sráta á sér eða teleportið. Hún er með 2 smóka eftir enga stund. Hún er með ult en það þýðir eiginlega ekkert í þessum leik, eða þessu rándi. Og ég held að það verði bara að spila þetta rólega. Hún gerir það líka og lætur að þurfa að giska meira. Já. Þetta er frábær postplant. Ó nei, er hún ekki að fara að kíkja inn á sætinu og ég held að búið. Þetta er frábær postplantan í auðvitað Valkyriur. Einn fór upp heaven, einn fór upp dugout. Og það þýðir ekki að... Það er rosalega erfitt að klíra hérna hvort tvekja. Það er að segja, ef þú reynir að klíra dugout þá er sú sem er að halda heaven og svo ertu með einhvern í dugout sem heldur þér. Eina leiðin sem hún hefði mögulega getið unnið þetta ránd er að drepa mannskja dugout með því að fara allan hringinn. Já, hún hafði það líka alltaf að hún gat farið í droppið seinna aðeins þó hún hefði klírað það, en það er rétt við þér, þetta var gott plant, þetta er ekki... Í staðan fyrir að spila báðar dugout, þá fannst mér þetta betra. Þú sér þetta ekki oft, plantið þarna, en þetta var náttúrulega situational, vissu að báðir voru á miðjunni þannig að þau máttu þetta í rauninni án áhættu. Nákvæmlega. YouTube Valkyriur eru komin með aftur pushin á A, en á saman tíma eru Venus hættar við að taka A-spaceið. Elín Wasabi samt tilbúin að klera þetta. Ætlar að gera bara svipað. Held það nú. Sunny og Per eru báðar enn á side. Sunny er reyndar aðeins erfiðari stöðu þar sem hún er först eiginlega backside. Verður að committa við fightið. Sérstaklega sem það er allt jútil komið í andlitið hennar. Sunny er inn í ult. Ég veit ekki hvort þú tókst eftir því, en ef hún nær einu killi, en þau verður ekki til, ég var aðeins að fljótur á mér. Það er smá damage, það er eitthvað. Og 4 í þetta retake, en þetta er svo sterkt. Hún er líka til, þetta var ekki ultið, ég ruglast. Aftursökki komin í gegn og Elín Wasabi frábært jútil hérna. Ég held að ultið komi ekki núna. Býttu, ok, geggja pre-fire þarna. Spottar ekki, sé bara Erlu. Ok, þetta er allt í einu orðið rátt. Alltaf kemur í gegn og það er píka rétt svo áður en. Allt info komið, en þær eru bara of lágar og þetta er svolítið erfitt að biðja um þetta. En Íma, ennþá lifandi,
tíminn ekki nógu góður? Nei, hann skorinn of langt í burtu. Þannig að hún getur því miður ekki gert neitt, vita hvað það er. Ylva Sabi líka 1 HP deyr bara á bombuna, sýnist mér. Og Íma. Mjög vel spilað hjá þeim hana. Ok, þetta eins og við sögum án. Þetta aðeins jafnari leikur til að byrja með. Það er svona þannig. Íma 8-3. Love that. Byrja mjög sterk. Byrja mjög sterk. Maður sjá. Það eru með Breacholt, það eru hjá báðum liðum, en hérna Áskvís samt sem er með Viperolti. Ég held hún Viperolti kannski, sko, ef þú ætlar að Viperolta, þá Viperoltar B eða Entrance á C. Það er eiginlega einu 2 spotti sem þú getur gert það þannig sér. Já, ég veit hvað það meinar. Það er erfitt að halda báðum liðunum þarna. Á A, já. Nú ultar bara allt sæti á A. Það getur svona sem virkar líka, en þá ertu strax búin að tapa svo mikið. Þá ertu ekki, já, þú ert oftast að ulta neutral space-ið, þar sé það sem orbin eru. Akkurat. Hérna kemur Fate-ulti frá í Sergla og þær vilja bara keyra henni inn á side. Flashin á backside, nær Ímu. Vel tímasett flash og bomba fara bara niður í friði. Enn og aftur þá er þetta bara ótrúlega flott. Entri hjá þeim í Valkyrum, það fá alltaf... Ég elska þetta util hérna frá Margarítu. Hún er alveg sína sig á Breach. Við höfum náttúrulega ekki síðan á Breach hingað til og ég bara... Talandi Breach, 2 Breacha, það eru 2 hérna og þetta var gott counter-ultina hjá Margarítu. Já. Sjá þetta. Þetta já. Það er ekki með Frikól og Ylva Sabi næstuð með spraytransfernan á móti en Sunny hérna ein eftir á lífi á móti 3. Þetta round svolítið erfitt. Allt util heims bara komið inn í gegn. Veit alla 3 núna held ég, en allt og erfitt ránd. Það er líka halda áfram að vera óþolandi við hann, að leyfa ekki að koma neitt fritt í plantið eða tikka neitt, bara bugga hann allan tíman. Ef það er eitthvað sem að fer í svona, þá er það Sunny. Hún er rosaleg þegar hún er komin í gang, segjum það bara. En timeout hérna, Pera tekur það og við hægjum aðeins á okkur. Það er eitthvað stratt þarna í gangi hjá þeim, eða counter-stratt kannski frekar. En það er að blæða svolítið á A-inu. Og ég veit ekki hvort að þessi spurning núna fara að styrkja það. Já, bara Sara, hún er... Blóm! Hún er, rosalega falleg blóm. Já. Rós eða blóm? Lotus. Oh my god. Scratch that! Já. Plus svip. Hvaðan kemur nafnið? I wonder why. En já, sko, ég bara að sjá hvað Venus gera með Viperoltið. Það er svo sem Jötu Valkyr eiginlega ekkert að nota B nema á Egos, þannig ég myndi eiginlega ekki ulta B hérna. Ég myndi örugglega ulta C ef eitthvað, kannski C mount eða eitthvað svoleiðis. En samt á saman tíma eru Venus á lópa hérna, þannig það eru með eitthvað stratt vonandi. Vonandi. Það er allavega, það er eiga kaup yfir í næsta round, þannig að þetta er svona, þetta er scrapper kaup, þetta er hugsað sem risk and rewarding. Talandi risk, þá ætla Pera að reyna að opna hérna með því að keyra út, en þær eru tilbúinir á Valkyrum með þetta. Þær eru bara, það líta mjög vel út í svona liðsheild. Það fer ekki milli mála, þetta er bara, þetta er ógeðslega vel spila hjá þeim bara upp á þessu. Ég er ekki að taka neitt af Venus, þær eru að gera það líka, en ég átti bara ekki von á svona flottum kompleik hjá þeim, út alla seríuna. Já, Jötu Valkyr nú hérna, held ég búin að breyta hérna, hvað segir maður, team comp. Já. Nema ég sé algjörlega rugglast. Áttu við... Ég þarf að fletti þig bara. En hérna, þær eru sem sagt að fara hérna á A. Það eru 4 hérna eftir hjá Venus til þess að ríteka. Spike planted. Þær eru þar fara allar í 3, það er ekkert eðlilega hættulegt. Það er mjög hættulegt. Þetta er opna líka, Vita hvað þær eru búin að koma sér í hérna.
Þetta já, Sunny nær helmingu, það garantít, já, og það bara best case. Býttu, Sunny dugur ekki, nei, rétt svo tekin af. Ég trúi þess ekki, ef að þær fá þetta enga veginn. Þetta var halló, þetta var tæft, en það ok. Þetta var, ég myndi segja þetta hafi bara verið þeim að kenna að koma sér þarna í tréð, en náðu að hleypa sér aðeins í burti frá þessu og já. Það var þannig sé allt og tæft inn í YouTube Valkyrjur, en það er unnurándið, þannig að það skiptir yngur máli. Þetta kattarspray. Oh my god, ég elska ketti, en þetta spray. Já, þetta Jesus Christ. Ég læti maður. Þetta alltaf gott. Þessi köttur á súli, sko. Það bara í bara kerslu að meginn sinni sem mun þetta tripp ekki brotna þegar hurðin opin, ég... Þetta rosalega A-heavy leikur. Leikmennir eru bara á A-sætinu. Já, og þú sér einmitt, Venus eru bara algjörlega búin að róta þetta. Já. Ætlaði að nýta tækifæri samt að fara B? Nei, það keira sig að vera A. Það að minnsta kosti option og það vita það hjá Venus. Það option hjá Valkyrjum. Komitta ekki í það. Nei, það bara inn á A-ið, enn og aftur. Já. Ergla, Iljósafíu Ergla báðar með spilarinn á backside. Þá Ímæn eftir já, það var bara búið. Margarita með. Just like that. Just like that. Það var 3-7 fyrir Jötu Valkyrjur. Það eru búin að vinna helminginn, geta ekki tapa honum. En þær geta tapa næstu 2 rondum og það nefnilega, þú veist, ég sagði það áðan, þessi leiku verður allt öðru sem hinir en nei, ekki hinga til. Þetta er að spilast eins, eitt liðið bara að byrja betur, svo kemur hitt, tekur sína lest upp á því. Kemur ekkert óvart ef að Venus taka síðustu 2 rondin núna, þrátt fyrir að vera með þetta kaup. Já, þær eru ennþá með væpar á því, eru ekki alveg að nýta sér það. Svo sem erfitt að nýta sér það í þessu. Eru að taka bara full aðpúr sínist mér. Iljósafíu með Peru en Sunny með frábært jútilan á móti. Ergla með double kill, en þeir þetta bara tilbúinus. Bara sprintar hann upp og nær Ímu og þá rándið bara búið. Þetta flott eco-pushing. Já, ég ætla að segja, þetta sigur með við byssurnar sem við vorum með. Já, algjörlega. Það 1 ránd eftir og það 1 rándi sem geta sótt sér í bústbót. Fara Jötu Valkyrjur sér núna? Já. Já. Það væri samt líka við ópredictable að fara sér hérna. Who knows? Heldur það? Ég myndi alltaf segja að það myndi fara sér hérna. Af því við sáum það í síðasta ránd miðað við það að Venus kóluðu ego push á A-inu í staðan fyrir B eða eitthvað svoleiðis, að þær vita að þær eru búin að fara allt og allt, já. Já, ég veit hvað meinar, þú veist, þú gerst svo oft, en svo getur kannski komið, setið þessu hugsun í það, getur farið að overthinka þetta. Er það þykast fara að sé? Nei, þetta er fake hjá þeim. Þetta var gullfallegt stratt, hvort sem það virkar eða ekki, beautiful. Þetta var, já. Það er playið hennar líka. Þetta er playið. Við heldum að við getum predikta, neip. Sara viðstödd núna á réttum stað, á réttum tíma, reyna að rappa, reyna að ríma. En trappið, já, spottar hana og bomban, hún fær að fara niður og það ekki búið að vera gott fyrir þær hingað til. Erla líka með opnum. Þetta 9. rándi fyrir þær held ég. Killshotið kemur í gegn rosalega eftir að retake á móti sig. Þær verða að vera þolinmóðar þótt að bomban að tikka. Þær eru með Omen ulti og Cypher ulti en bara 2 ulti sem gefa info eiginlega ekkert annað. Þetta er blind. Þetta er blind. Erla sleppur og það hefur nógu mikið. Þetta er timing. Þetta er svo dominant leikur hjá Valkyrjum. Já, hér reyndar með 2 kills hana, en það ekki alveg nóg. 9-3 Curse. 9-3 fyrir Jötu Valkyrjur. Það bara spurning hvort að, sko, við erum búin að sjá bæði Jötu Valkyrjur og Venus eru að taka sér til því. Þannig, þetta 3-9 Curse eða erum við að fara að sjá Jötu Valkyrjur í finals? Who knows? Það er nefnilega málið, ég myndi segja... Ég meina, meðan við 2 síðustu leiki, þá eru Jötu Valkyrjur... Venus
geta alveg, eigi alveg ennþá sens í þessum Ég sagt ykkur að þau heima sem eru að horfa á Valkyrjur, núna með 9 kills, það er engin slagur. Ég er ennþá... Það er engin að slaka á bara, let's go, þetta er ekkert búið fyrir þetta búið. Þetta eru mjög attack-settur lið og ég bara... Það þýðir að formatið sem við vorum með í ár er að virka því að við erum að fá topp 4 lið hérna fyrir framan okkur og það er að sýnast hingað til. Við erum í 3. mappi og... Þetta er allt og tæpuleikur. Já. Alveg. Leikja seri allavega. Þessi köttur er bara invulnerable. Brotið hérna hurðina yfir á við. Oh my god. Erglega að taka smá agropíkina á BF. Ég vissi alveg vel að þetta angle sem er að spila hana, þetta er smá svona headshot angle, ég er alltaf að spila þetta. Ég þarf líka alltaf að klíra þegar ég er að lurka, sem gera verkum að ég er mjög góð í að lurka á BF. Þetta er, já. Þeim er fannst hérna frábært blind og Kankasina frá Margarítu. Erglega með hérna 2 kills hérna á BF-ni líka. Og þá er Sunny einin eftir þeim með bara jump shotina. Ég tek það tilbaka. Ég held að Valkyrju stuðningsmenn eru rólegri núna. Það getur vel verið. Venus eru í alveg svaklega miklu bobba núna. Já, þar sem Jötu Valkyrjur eru á þeirri leið að það eru með betra bæn núna sem gera verkum að það getur endað 3-11 og þá þarftu að vinna svo svakalega mörg rounds í röð. Til þess að ég að sens í þetta er líka bara, einhvers konar turnaround. Þetta er líka bara búið að vera svo dominant jump. Það er hvergi roundin á milli sem að Venus eru með. Það er bara fyrstu 3 roundir eða fyrstu 3 af 4 roundum og svo bara ekkert meira. Það er bara búið að vera steindauður leikur hérna hjá Venus. Það eru búin að vera nálægt í mörg skipti en það ná bara aldrei að loka á roundin. Dugar aldrei til. Yfir á síðu núna, við erum ekki búin að sjá mikið spilað á síðinu en Venus ætla að níðast á því frekar og Pera hérna kemst allavega inn á sæt og svipað og Valkyrjur, sætið fá þær og plantið að öllum líkindum líka en getur Valkyrjur gert það sem að Venus gátu ekki gert og retakað. Já. Það eru bara tilbúið að pusha, vita, eru bara með gíska á lurkunina. Frábært rítið. Þetta er heimavinnan. Þetta er heimavinnan. Það eru með 3 á máttu. Ímar endar í svolítið erfiða stöðina. Það er að gera þetta. 11 round komin í hús fyrir, kannski snemma. Ekki svo snemma. Ísir endar steikar þetta, en já. Mér langar ekki að segja að ég svona, ok. Samt eftir án þannig séð, þá er það 3-11 fyrir Jötu Valkyrjur. Yes. Erum við að fara að sjá bara, ég náttúrulega sagði í byrjun að ég var smá hrædd við Lotus, að mér fannst að vera meira Venus favorite map. Þar sem ég held ekki að Venus pikkaði þetta map, þar sem að Jötu Valkyrjur byrjaði á attack. Það ættu að hafa valið milli tveggja systur sætirana, já. Já. Og þannig mitt gísk var að Venus myndi vinna Lotus, þar sem ég sé þær spila Lotus mjög mikið og voru alveg mjög convincing á Lotus, en Jötu Valkyrjur, oh my god. Það getur ekki verið að séu bara að koma mér á óvart, sko. Þær eru búnar að æfa og ég elska það. Ekki bara hvernig það sé að sigra, heldur hvernig þær eru að gera þetta. Þetta er rosalega flottur leikur og er búin að vera það og akkurat eins og sögum hana, heimavinna, vita hvað þær eru að spila, vita hvað þær eru að gera, ekkert er að koma þeim á óvart, þær eru alltaf tilbúnar og 4 á 4 núna, Íma ætlar ekki að punka mitta, býttu, þarna kemur opnun yfir á séð. Ísir með svolítið agropík þannig á sínu. Og ef það er tími til að fara í gangvennu, þá er það núna. Þetta plant fer niður. Það er erfið að ríteka 3-4. Það hafa ekki þurft að gera það með færri tölum, en það er samt verið að fara að reyna. Hins vegar er Pera núna, já. Lurnu. Þeir endar alveg smá tilbúin fyrir það. Já, kíkir á þetta, en kannski ekki með byssuna sem að bauða upp á eitthvað gott. En þetta er bónus líka. Íma kom með trippulina. Tífur í börtu, Margaríta komin á sæt, frábært Kankasina frá Sunny og þá er 4-11. Bónusrándið fer til Venus. Núna
núna eru Venus í smá baba. Jötu Valkyrjur eru með eiginlega full buy. Elín Wasabi getur eiginlega ekki keypt neitt sérstakt en samt á saman tíma, jú það getur ykkur droppað hérna bara Sara. Venus er með betra buy en Jötu Valkyrjur eru líka 7 rounds á undan. Nú er kannski markmið hjá Valkyrjum að vera ekki of comfortable restina af leiknum. Ekki bara... Gera 1 HP líka við, þær eru búin að taka svakalega gott space-ina á aðeinu. Já. Þetta er rosalega flottur leikur sem þær eru að spila, það er alveg rétt. Þær halda sig mögulega við Rappol eða þá bara halda kannski að sé eitthvað að fara yfir á B. Þær eru smá hesitation á það, er ekki alveg viss hvað þeir vilja gera. Bara þessi pressa sem þeir að gera, þetta er að éta af klukkunni. Hérna samt eru þeir komin í svolítið erfiða stöðu Ef eitt fellur. Nei, ef Venus ætla að pusha í gegn þá minnst... Býtu, er hann með blind eða er flash? Nei, ég held ekki. Kommentar ekki. Hún vill ekki, það vill engin... Nei, ég ætla að segja, ef það er ekki alla 3 að spila á B-hurðinni, það hefði verið svakalega slæmt. Heldur hefði átt að vera svolítið þolinmóð á Rappol, svolítið þess að það eru nákvæmlega núna. Skiptir einhver máli því þær eru að fara hérna yfir á C. Já, C var, C annað en Valkyrjur sem að voru með A-sætið, þá er C-sætið svona favored hjá Venus. Já. 5 á 5. Landi kemur henni í gegn. Íma er, Þeir mögulega taka eitthvað waterfall control. Það eru 2 sem vilja spila hann á sæt. Áskvís er með leitlurkina en sjáðu Erla er rosalega þolinmóð er að bíða eftir því. Nei! Þetta timing! Ok, skiptir ekki máli. Oh my god! Wow. Þetta var Þá var svakalega heppið með lífið þarna og þetta dýrlar svo niður. Hlaða byssuna í miðjum bæn. Þetta snerist alveg við. Þessi komið með triple og nærum kvadra. Svolítið erfið. Bara saman með flott spilna. Næruna! Nær ekki að spamma. Nei. Erla! Virkilega vel spilað og hún líka, haggaðist ekki við þetta. Bara heldur bombunni niðri, alveg öruggum að sín liðsmenn gera, kaupa fyrir hann tíma og það er nákvæmlega sem að gerast þarna. Map og match point og bara undan úrslita point líka. Þær eru 1 rándi frá því að mæta Clutch í úrslita leik hjá Mílu-deildinni. 7. des. Mark it in your calendars. Mark it down, því að ef að þetta er semi-finalleikur þá get ég ekki ímyndað með hvernig grand finalleikurum verður. Nákvæmlega. Er þetta búið eða er eitthvað líf? Smá flashblessin þarna. Wow. Við sáum ekki neitt, don't worry about it. Ég sá það. Þetta er svo flottur leikur hjá þeim. Það eru samt 3 hérna. Ég held að sé að vonast til þess að Venus refsi þeim og búist ekki við 3 leikmönnum hérna. Veistu ástæðan okkur sagði Sara bæði, kom inn á hún sé. Veistu ástæðan okkur Venus vilja eiginlega alltaf fara á sé? Nei. Að því Jötu Valkyrjur með það gott A-push. Íma reyndar er að halda þeim mjög vel og nær... Búist ekki við henni 2. Hera reyndar. Komur á móti. Þurfti að vera þetta skot. Kemst út úr þessu. En þú er ekki til. Þú ekki krátsið. Það var ekki krátsað þegar hún dreif. Líka lörkið sem þeir eru með þarna. Sjáðu Sara, hún er bara komin í spáðan. Yes, þetta er... Ég held að þetta sé Venus. En á sama tíma, sjáðu Erla. Þetta er flank við flank. Lörk á móti lörki. Þetta er bara anyone's game núna. Það er... Þau viti ekki að þessu. Hvort öðru. Easy með bomba niður. Áskvís, Sunny afsakið er með ult. Sara með frábært tenningina. Hún er með ult. Þau vita ekki hvað síðasti leikmaður er. Hún er búin að koma sér að trénu. En ég held að Júsi kom eitt að núna. Já, hún er vituð hvað hún er. Ég held að Sunny verða að geima ultið. Nei. Ekki. Ef að Sara fellur þá sjáum við ultið. En þau spila frekar cross og... Þau spila upp á contact, það er líka fínt. En ég ætla að segja, þú náttúrulega gemur ekki ultið á matchpoint. Nei, alls ekki. En þær voru með það gott Já, ég var meira að hugsa að þetta er eina ultið sem þær voru með hjá sér og já, nú er þær á góðum stað.
sérstaklega ef við horfum að kaupið hjá Valkyrum. Alls ekki gott. Þær að fara í ego, en ég held að það ekkert svo öruggt, sko. Við erum búin að sjá mörg ego plays hérna, en Venus eiga ekki að tapa þessu. Komnir hérna aftur með frábært að main push. Ég meina, það er svo erfitt að taka bara spila á móti þessu. Það eina sem gerir annarkvæmt að fara yfir á C. Þú veist það eru 3 á A. Eða þú býðar út og pushar á. En þær vilja frekar frá C og ná eiginlega alltaf slíkt plant. Sjáðu ultin sem inni hjá Venus. Það eru allar með ult. Margrét er komin í frábærastu. Það að fara að gera þetta. Þetta verður svakalegt retake og það byrjar hér. 5 ult á borðinu, það að fara full commit í þetta? Nei! Það alls ekki að fara að gerast. Wow! Flawless í hina áttina. How? Ok. Ég hefði svo verið tilbúin að sjá hérna breach-ultið frá hérna... Þau eittu bara einu ulti. Já, Sunny, Sunny og Íma bara voru alveg... Ég átti ekki von á þessu. Nei. Ég var rosalega tilbúin í hérna breach-ultið frá Margarétu. Þetta var svo frábært opportunity þess að breach-ulta, svo opna hurðina og svo flasha. Eða það ekki, og líka var kannski reis-ultið of snemmt líka. Menns reis-ult líka bara ekki gott í þessu scenaríu. Ekki þannig séð, ég meina, ef þú ætlar að reis-ulta frekar gera það frá CT, ekki frá hurðinni. Nei. Finnst mér, að þú þarft að klíra svo miklu meira. Já, reis-ultið svolítið suicidal þarna. Þú nærði einum en svo ertu bara galopinn en þá takur byssu í loftinu. Það er mjög vont. En ok, já, Venus... Það finnst svo miklu betra að fara beint á seinna. En það eru ennþá, Júta Valkyrie eru ennþá með Killjoy-ulti, Fate-ulti og Breach-ulti. Bara, ég væri bara rosalega hrædd ef ég væri Venus right now, að því þú þarft að Þetta er svo bara hvernig já, akkurat hvað var að gera á móti þessi ult, sérstaklega þetta gerist bara í einu randi bara allt saman, eða nota utilið saman, tala saman, fá gott opportunity þess að retaka bara hvað eiga Venus að gera. Ég held að verði að spila hægari leik, ég held að geta ekki bara svona full committa á eitthvað aðalóta ultanum eins og segir en það eru að taka C-push núna held ég, eða C-contact. Kameran dóttir niður, Day sér það. Flott kemnana. Vita að það sé ekki A-push sem þýðir það að það er, sjáðu það er bara enginn á A. Nei. Það er vilja full retaka A sem er mjög sniðið, það er með kilt, það er með öll þessi ultís, nota það. Ég alveg samanlega þessu. En það er nefnilega málið, Sunny og Pera, þú veist. Og þarna finnist... Áskís komið með allt og snöfa lörtana, allt í finna, en... Hérna skiptir máli, hérna hefði lurkið skiptir rosalega miklu máli að koma seint. Að þú ert með það mörg ult þarft að koma í flankið. Þannig það er spurning hvort það er, hvað þeir gera hérna. Þeir verða að spila svolítið drift, þannig að þeir lenda ekki í bæði Fate og Breach-ulti og Killjoy-ulti öllu saman. Þetta gæti verið síðasta. Þetta gæti verið síðasta randi eða þeir spila þetta ná vel. Hérna kemur Reis-ulti frá Peru nær Erlu, þannig það er strax 1 ult komið út. Okay. En það er full commit allavega í retakeið. Þetta er svo gott hjá Peru. Pera er með crucial þarna. Hinir þurfa bara að koma sér í burtu frá þessu. Þetta er hættulegt. Þetta er mjög hættulegt. Ó, býttu, eitthvað illa komsað þarna, býttu, hvað er þetta? Þetta var ekki nógu gott komsað. Hvað er að gerast? Rítarinn er ein hérna inn á sæt, nær, Sunny, hvað var það? 1v1 en bomban er of langt tikkuð held ég. Yes, þetta er ekki hægt að vinna. Það er engin tími. Næ, samt hvað þetta er hennu. Þetta var... Hvað er í gangi? Þær notuðu öll ulti sem þeir gáttu notað. Þetta var ekki... Þær notuðu hérna Killjoy-ulti og Breach-ulti. Bæði ult sem eiga secure rounds þannig séð. En Venus, Pera alveg bjargaði þessu randi með því að vera aggro í heaven. Og Sara með því að vera svolítið lengra frá A-maininu. Þannig að hún myndi ekki vera... var þá ekki í Breach-ultinu og myndi þá líka vera tilbúin þess að swinga á því sem hún gerði. Þær spilaði þetta frábærlega vel og núna eru þær með Breach-ulti en samt sem að er Fate-ulti ennþá uppi hjá Júta Valkyrie fyrir í tek. Getur næstu þakka fyrir það að Pera hafi tekið út Feitra. Þau hafa minnstakosti það ult að fá info en ég held að sé komin smá svona
svona nervous laughter hjá þeim núna. Já. Þetta var kannski svolítið fullkomitt, þetta flash var ekki fallegt. Nú endur tekið það sem ég sagði áðan. Við erum að fara að sjá mistök svolítið gerast hérna hægri vinstri. Já. Þetta má ekki gerast. Það þurfa bara 1 round. En 1 round, þú þarft að vera locked in eins og þeir segja. Já. Lock in, stelpur. Lock in. Verið að atast í þeim, já. Þessi verkla koma saman hérna, það eru komin með plantið hérna og reyndar ein byssa Erla tók hana, þannig að spurning hvort að það ætti alveg nýta sér, það Erla alveg on fire í þessum leik. Hvernig ætlar að rítækja það? Margarita komið með eitthvað jútilu upp og kannski kemur þær eru svo dreifðar, þetta rosalega erfitt í rítæk fyrir það. Frábært blindinni hjá Ímu. Og Ásdís klárar þetta. Bálið komið Íma í loftið. Íma með frábær blends í þessum leik. Það má benda á það. Oh my god. Jáp, ekkert að segja sama hinum megin hjá Britsunum þeirra. Þetta var eitthvað miskom þarna hjá Margarítu og Elínu. Það var smá klúður flash, en samt sem aður, ég vil segja að Kankassin og aftursökinn hjá Rítu hafa verið mjög góð. Já, jú, það er rétt. En þessi leikur, hann er farin að nálgast svolítið. Tempo! Þau hafa samt engan auka sjens. Nei. Þarna fer ég aftur yfir það. Þau þurfu bara að henda einu curveball roundi í þar, en þær eru bara ekki að ná því. Þær reyndu að pússa þarna B-sætið, mistök, klikkaði eitthvað þar, en það kasta eitthvað smá til, taka últárbeina á A og vilja sem bara fara yfir á C sínist mér. Þær eru bara að spila þetta eins og þær hafa verið að gera. Venus allavega líta mjög vel út núna. Ásdís búin að vera að lurka svolítið mikið inn á B. Hún getur haldið áfram ef hún er rosalega þolinmóð. Hún þarf bara að koma seint. Og þegar ég segi seint þá meini ég seint. Sýnast vilja fara bara á C-mátt en það er allt í lagi. Þær eru samt að tapa rosalega mikið space á B-inu. Ég er ekki einu sinni vissum að muni reyna þetta. Pera líka bara að reyna að rota þetta strax niður. Þetta er svo geggjað. Hefði þetta fyrir, já. Heldur þessu? Ég fíla þetta. Silent líka en dugur ekki til. Stönnið á móti nærinni en hún kemst í burtu eða hvað. Já, komin í treytið. En býttu, hér kemur rítekið. Þau eru fullkomið geðveikt. En það er þannig að Asquith er ennþá lifandi, ennþá heilbrigð og ennþá með byssuna uppi. Hún er að, neita þessu ríteki. Kemur aðeins og seint en duga til. 9 round. Jútili á Sunny og Asquith bjargaði þessu round. Beautiful. By the way, mollin hjá Asquithi og afturshockið á Waterfall frábærst. Það sem þær bæði delayðu nótkonuna á feitoltinu sem kom í gegn. Já. Drap Söru. Heldur líka þá voru þær vulnerable, þannig Asquith fekk bara þannig séð fyrir kills út af þessu. Já, og líka bara í línu líka. Í línu, nákvæmlega. Það var á góðri staðsendingu og hún kom sér strax fyrir í skjól. En þau voru bara með þetta. Það var bara alltaf flott sér. Þetta voru leikur núna. Þetta er anyone's game. Við getum farið í overtime-ina, en Venus verða að vinna. Venus verða að vinna. Það er ólíklegt að vinna þennan leik ennþá. En þær eru bara einu skref undan. Þær eru með tempóið! Rhythman, tempo, whatever you wanna call it. En hún veit allavega nákvæmlega hvar þeir eru og það hjálpa þeim ekki neitt, en eða hvað, jú, það er bara galótið sé. Já, hún sneikar sér bara á miðinni. Það er ekki dúlt til að bjarga þessu. Eru þeir að fara að spara eða? Ekki. En ekki með Viper alltaf í gegn. Íssi reynda með spamm hérna á 4 og 4. Ímu frá Mount Blunt spotinu. Það er allavega að hanga í kring og kanna áhugan, en meira en það, Elín stekkur inn í þetta og ég held að committa í þetta. Day fær treytan á móti og nú erum við allt í 3 á 2 en Day er 1 eftir og þarf að ríteka þetta 1. Allt og lágt HP. Allt og lágt HP fyrir þetta. 2 stafatal komin líka hjá Venus og lítur þetta betur út fyrir þær. Við erum að fara að sjá, Hvað fór þetta frá? Hvað match, var það ekki 4-12 eða eitthvað? Jú, 4, nei. Hittu, við getum séð þarna. Þau eru með 3-11.
Það lengsta bilið þarna milli. 3-11. Já. Og... Þannig á 4-12. Já, eins og ég sagði. Jú, já, fyrir helmingur. Og núna eru þeir búin að vinna 6 rounds í röð. Geta unnið þessi 2 viðbót til að fara í overtime. Við sjáum til. Komum með að pushið hérna aftur klassíska. Ætla Venus núna að bíða út eða ætla að koma hérna aftur við sé. Sé hefur virkað fyrir þær. Þær getur haldið sér áfram en sko annarkvort bíðar utilið eða gefa Söru tíma. Ég er bara með Ghost. Má benda á. Cage triggered. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Ekkert. Þær eru svolítið reyðar. Þær eru að fara í áttina B. Ég veit ekki alveg af hverju. Nei, þær eru líka svolítið að labba í auða gildræðna. Erla opnar hérna og þær eru líka 2 staðsettar. Ég held að þetta sé callað off. Asquith spottu þarna. Erla finnur ekki tenginguna en finnur hins vegar infoið og á sama tíma, já, opnar Sara. Margareta stekkur inn og cancela plantið. Þetta býttu þurrum. Já, það eru ennþá með tíma. Það eru ennþá með tíma. En núna það hérna Margareta með ult. Hún getur notað í þessu rándi. Það svolítið erfitt þar sem þær eru að lópa. Spurning hvort þú viljið segja það fyrir næsta. Ef það kemur ein opnun hjá Valkyrium að þá það að fara að stökkva inn á það. Já, eða ná 1 kill en bara Sara 5 HP má benda á. Blind kemur henni í gegn frá Day og Íma með smáti leiðan á móti. Ekki ennþá fullkommittið, últið ennþá til og mér sýnistu að ætla að geima það eitthvað smá Erla spottu og núna held ég að þetta sé fullkommitt ætlaði að verið. Margarita hleypur gegn, últið á vitlausum stað, hún inn á sæti en það skiptir ekki máli. Þær eru komnar í úrslitin í Míludeildinni á móti Clutch. Hver hefði haldið að Valkyrjur kæmu tilbaka frá seinna mappi afsaki? Þetta var leikur. Þetta bara allir 3 leikinir voru... Þeir voru öðruvísi. Ég held ég að við aldrei segja góða leikjasöru. Ég held að það séu skemmtilegasti bestu 3 sem ég hef hort á. Ég er hjartanlega sammálaður. Frá byrjun til enda, bara geðveikur leikur. Og ef að þið... Oh my god! Þetta var leikur, já, ég ætla bara að segja mótsins hinga til. Bara hreint út sagt. Og já, bara... Hvað var í gangi? Við sáum náttúrulega Jötu Valkyrjur vera að keppa hérna, við sáum fullt af best of ones. Já. Þær voru convincing en ekki svona convincing. Nei, ekki svona. Þær eru, ég sagði það í byrjun og ég ætla að halda áfram að segja, þær eru búin að vera að æfa sig og já. I love it. Þetta er ástæða fyrir að við viljum sjá fleiri og ég ætla að segja núna að ef að þið komuð í seinna mappi eða síðasta mappi horfiði á alla leikina frá byrjun til enda. Þetta var, ég segi það, einn besta leikis er þetta. Þau héldu okkur á tánum. Maður vissi aldrei hver var að líta betur út. Ég meiri sé að þarna þegar þær voru komnar langt á undan. Ég var aldrei búin að afskrá Venus. En eins og það sýndi, þær komu líka tilbaka. Þær komu mjög sterkar tilbaka og hérna... Fyndi að segja að það hafi ekki komið mér á óvart. What a game. What a game. Oh my god. Hvern myndir þú gefa MVP? Erla. Erla, bara hands down. Hún er búin að vera að standa sig bárálega vel í þessum leikjum. Bara sófaleiknum á Haven, þessi leikur á Fate. Hún er bara... Eiginmennir í dag er... bara Valkyrjur litu bara alltaf verið út, já. Ég er alveg samlegar, ég held að Erla vil að bara fá þetta. Leiðilegt fyrir Venus, þær eru dottnar út úr mótinu núna en þær fá samt að keppa á fimmtudaginn 5. desember upp á 3. og 4. sæti og því verður örugglega streymt í svona minnistreymi, ekki kannski hér frá stúdíónu. En það komin úrslita leikur. Já. Clutch á móti Valkyrjum. Já, 7. DS. Þetta var ég er bara ógeðslega spennt og hérna já, það verður samt sem aður best of 5. Það verður best of 5. Þannig að svo það, hvað eru við að fara að sjá þá? Af því að bæði lið fá að pikka fyrst, eða ekki rétt hjá mér, eða þetta bann og svo út allar leikin.
ég held að þetta sé pick, ban. Ég þekki ekki nógu vel því Nei, það er sama hér, en ef þetta er eins og í Counter-Strike, þannig að ég bara fara út frá því, að þá ætti þetta að vera pick, ban, pick og svo decider. Þá ættu hvoru lið að fá að permabanni sitt í gegn. Þannig að, já. Það getur verið. Ég þekki ekki alveg vel, en já. Ég hef bara ekkert meira að segja en að ef að þið látið ekki sjá ykkur 7. desember að þá er eitthvað að. Við erum að fara að sjá einn besta úrslitaleik sem að við höfum séð í langa tíma. Ég held að sé bara öruggt að segja það. Ég þakka bara kærlega fyrir mig. Takk fyrir að kasta þetta með mér. Einum bara skemmtilegsta leik sem ég hef einhvern tímann tekið. Og við, sjáumst bara, 7. desember. Ekki láta ykkur hverfa þá. Bara...
bye.